ແລະຈັ່ງຊິຕາມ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 
ែនឹងឯងយាយគ្រូមើលរិស័យយាយគ្រូមើលដួងចតារិស័យច្បាស់ឆុតប៉ុន្តែយាយក៏ប្រើច្បាប់ស្រូបទាញដែរច្បាប់ស្រូបទាញនៃកម្លាំងទំនាញនៃធម្មពលពីចក្រវាលហើយនិយាយប្រាប់មិនច្បាប់ស្រូបទាញចាឯងយើងអង្គុយគិតស្រូបទាញអត់រស់ទេទាញពីលើមេឃមកលួយកាក់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់ហ្នឹងគឺ no ស្រូបទាញតាមការគិតស្រូបទាញតាមការអនុវត្តជាក់ស្ដែងយើងធ្វើការរស់ទេយើងប្រកបតែភាពជោគជ័យតែបើចៅរៀងស្ទះមានគំនិតទុកស្កាត់នៅចរន្តអាការថាភាពស្រូបទាញរឿងល្អៗមកចៅនឹងជួបតែរឿងអពមង្គលចៅនឹងជួបតែរឿងបរាជ័យចៅនឹងជួបតែរឿងដែលមិនសម្រេចបំណងប្រាថ្នាទាំងអស់ហ្នឹងដោយសារយើងបានគិតទុកស្កាត់រៀងស្ទះនៃសេចក្តីប្រាថ្នាអ្នកនិយាយប្រាប់ចៅណាចាមនុស្សយើងណាចៅណាតើតមានការផ្កាយប្រៃខ្លួនឯងខ្លះទៅបើដដែល10ឆ្នាំក្រោយមក30 10ឆ្នាំក្រោយមក40 10ឆ្នាំ3ដង5ឲ្យចប់ហើយ10ឆ្នាំ3ដង5អត់ຕ້ອງសល់អីចប់តែហ្មងនឹងនិយាយប្រាប់អញ្ចឹងចប់ហ្មងចាប្របាក់ដល់កូនតចៅទៀតឯងអូខេឥឡូវយាយសូមមើលបន្តឈ្មោះម៉ាក់ជីងតើលោកយាយខ្ញុំឆ្នាំថោះ37លុយអត់សល់សោះចេញរហូត37នឹងអត់ຕ້ອງចូលពេញដំណឹងហងណាចូលក្នុងខ្មែរឲ្យ37ពេញអញ្ចឹងដូចយាយធ្លាប់មើលរិស័យឲ្យចៅអ្នកឆ្នាំថោះចាប់ផ្ដើមស្មុកស្មាញចិត្តពិបាករឿងលុយកាក់ខ្លាំងចា៎ហើយមានជួទៀតជួខ្លះពិបាករឿងស្នេហាជួខ្លះពិបាករឿងលុយជួខ្លះសម្បាក់រឿងបំណុលជួខ្លះពិបាករឿងកូនចៅវាមានចែកលើជួតារាសាស្ត្រយាយណាចា៎ដួងតារាចក្រវាលដួងតារាចក្រវាលយាយមើលតែឆ្នាំទាំង12គ្រប់ជួអាយុកាលពេលវេលាយាយអត់បាច់ទុទាចៅទេចា៎យាយចេះទាយតែយាយមើលជើងលេខដួងចតាចក្រវាលឲ្យចៅបានមើលនិស័យរបស់ចៅបានណាតាមរយៈស្លឹកឌីថារ៉តក្នុងថ្ងៃនេះយាយសុំមើលចេះហ្មងទៅណោះយើងសុំមើលស្លឹកបៀចក្រវាលជាមួយនឹងឆ្នាំទាំង12សម្រាប់ពាក់កដាលខែ2វាស្មើនឹងពាក់កដាលខែ2ដល់ដាច់ខែ2តែម្ដងអូខេព្រោះអីពេលខ្លះចៅសួរសំណួរនៅក្នុងការខមមិននេះវាអត់ចំគោលដៅអញ្ចឹងយាយពិបាកក្នុងការបោះប្រស្នាជូនណាយាយបានត្រឹមតែឆែកតួលេខឲ្យទេអញ្ចឹងយាយនឹងធ្វើយាយនឹងសួរសំណួរទៅចក្រវាលជាមួយនឹងឆ្នាំទាំង12តែម្ដងអញ្ចឹងសម្រាប់ចៅទាំងអស់គ្នាដែលកាលពីឆ្នាំជូតដល់កុលចៅអាចចូលមកតាមដានរិស័យក្នុងការឡាយនឹងបានណាចៅណាចាជូតដល់កុលអញ្ចឹងយាយអត់មាននិយាយច្រើនទេយាយមានតែការអរគុណសម្រាប់កូនចៅទាំងអស់នេះដែលជា fan របស់យាយចូលមកតាមដានក្នុងការឡាយថ្ងៃអាទិត្យចៅតានីអញ្ចឹងអត់មានអ្នកគេធ្វើការរស់ស៊ីអីទេចូលមកមើលមកអ្នករស់ស៊ីរស់ស៊ីចាស់តែអ្នកធ្វើការប្រកាសជាដេកចាំមើលយាយព្រោះអីយាយផងនឹងមិនថាថ្ងៃហ្នឹងជួបយាយក្នុងការឡាយយាយទៅបហើយតនីដៃដែរចៅយាយឆ្លៀតមើលតាមឆាតយាយនៅជពាក់កូនចៅច្រើនទៀតនៅតាមឆាតវាមើលអត់សោះអញ្ចឹងយាយក៏សូមលើកម្រាមដៃណាចាលើករៀមដៃដប់យាយសូមទោសដល់កូនចៅដែលយាយមើលយឺតដោយសារច្រើនមែនតើអញ្ចឹងមើលម្ដងម្នាក់ចៅក្នុងមួយព្រឹកយាយមើលបានតែ2នាក់ទេពីព្រឹកមិញម៉ោង8យាយចាប់ដើមកាន់ទូរស័ព្ទមកដល់ម៉ោង10កន្លះបានតែ2នាក់គត់ចាមិនដប់យាយញ៉ាំបាយមិញបានមួយម៉ាត់លុះដល់ម៉ោង10 11នាទីយាយឡាយអញ្ចឹងចៅឯងមើលពេលវេលាគឺលឿនមែនតើពេលវេលាលឿនណាស់អញ្ចឹងយាយរវល់នឹងវាខុសទេចៅណាចាចាឯងអង្គុយដកដង្ហើមចោលយូរតែសម្រាប់យាយយឺមានអារម្មណ៍ថាលឿនលឿនខ្លាំងមែនតើយាយពេលវេលាយាយដូចមានអារម្មណ៍ថាដូចមីស៊ីលផ្លោងទៅលើអាកាសយ៉ាងលឿនណាស់ចាតើឥឡូវយាយសំបកស្រាយអ្នកដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំជូតណារាសីនៅក្នុងខែ2ពីថ្ងៃទី15ដល់ថ្ងៃទី30កន្លះខែនឹងតើរាសីយើងនឹងកើតឡើងដាក់អីខ្លះជួបអីខ្លះទទួលលាភជ័យអីខ្លះអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយាយបកស្រាយពីជូតដល់កលតែម្ដងចាណាចាចាំតាមដានទាំងអស់គ្នាចាណាឯងលក់អត់ដាច់ចាឯងមានវត្ថុមង្គលវត្ថុអង្សួយអីប្រើអត់ជុំកាលយើងឆុងឆ្នាំជុំកាលលេខយើងវិតរិស័យយើងទៀបទឹកមាត់សាបអញ្ចឹងយើងធ្លាក់រិស័យចៅយើងលក់ដូររស់ស៊ីអីទៅវាតាំងតែងចរន្តលួយយើងណាអញ្ចឹងយើងប្រើវត្ថុមង្គលស្រូបទាញសំណាងមកខ្លះណាស់ណាដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងមានទូលលៀបណា
đừng con trai gia để chiêu sẽ đây chiêu bị tăng sẽ co chiêu với cái đời cứ dây than yon yon sticker yon hay sản phẩm này trong chín năm cứ dây than yon này yon rụt cài này cắt trong này hay yon bật gần khẩu sạp á nè để trong chín năm cứ đôi chỉ chín năm thoát chín năm được ca chăm chú chín năm mà mì nâng trong bên nhầm hàng ngày dân chat là chiêu bán dây than này yon sticker nâng ao nhé chà dây than chun nè để trong chín năm chưa có pet đôi khi em tiệt ở lâu hai dây cha nâng ấy cho bà hết chà bà chưa có pet nâng ấy cháu hay tê bật ra trong phạm ấy cháu khăn ông trong trong khai pi nâng tầm rạp cháu để cả năng chút nét chà mơ cục năm á công lịch tạm ba nó xe tặng ốc nha cháu dây mơ cục năm chùn á dây mơ cục năm chùn tè mặt đòn ôi vậy mẹ làm than đó là con chào đặt tất đau dây tít đặt tất mồm tít đặt khối chấm ăn tít cô tít tít bao dây mất cháu dây mẹ làm than dây sụt co hay mình đắng cháu ok tao dây chào đặt mưa lại chào này để cắt nông cho làm chu mình thay chu chào xây đi chu chào prote cho mình tạo để xây trong khai pi tặng ốc nè nhé chào trong mong dây bộ mồ xanh bạch tăng sạch cỏ ấy chào hay dây than giòn ai tiệt của mẫu xanh ta lại xong rum dây tới thu thu ở cha buồn nó mui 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 chẳng dây xe tục dây xe lôi xem con cha này để quạt sơn miên thạnh ca chẳng hết dây xe ta lại của mẫu xanh hay dây than giòn ai chạy tiệt chẳng cha tổng ốc nia chăm tam đan ở trong máu chạy chà cho chiêu cho mùi nó để và thùng cô dây lụi ta lại chiêu ta lại chun của mẫu xanh chun nét mùi gì vậy con nhà của mình phân vậy muốn được lục dây na cha ui dây được chạy này ta bệnh mà lên dây mới chào ui chọc cái ke cháu ơi vậy chả thích kia tầng côi mưa để xây cháu lên ca đây côi mưa lên ca để bảo y mưa mà đo chọc cái ke pin rồi gì còn một dây cặp bông mưa để xây thì chút đã còn bạch xuôi nè đã tạm bệ đồ ngoài dây nó không bắn vào sản dây còn xuôi ngoài dây bạch cam than ta dây chặt đa mưa xong bệ đồ mà nẻ mùi nè chơi gì chạm đá mưa này chăm chú từng ốc này chả pe và lý này chăm chú kẹt đá khai pi này ở rằm mai mai chỉ xây bài mai chẳng hết nữa chả là tập phao mạch đai pi đam khai màu chả sầm rạp này để cắt nó không chăm chú nè chả là tập phao cứ tờ tua ban là tập phao nơi lối châu không có bộ trên thì bình ở là ngày lối châu mà phần này trên thì bình phần nặng nè chăm chú cứ chả rằm lối cứ riêng sẹt lằng chả tăng pi đam khai mà đó kẹt đá khai này lối rô nè rô xí rô xí đôi ạ rô xí nè thơ ca bạc lùi máu đôi ạ bạc lùi ba nơi tham chả răn lùi rồi bỏ trái cư ọt nơi nông khuôn trái thật thề tề nè nông khai bì nâng chẳng bê và lìa cỏ lõng mèo ní cư cháu chạp đàm bì ngay tìm mùi và đào ngay nâng cư cháu ạp xo lùi tế lùi trên cỏ ọt bì khuôn hà ơi nâng dây chạp đàm ở đây là dịch cung dì mươi đã chạm chụt nè chà hay là quay để chạp đàm thông mây nơi không phải đá khai pi tay mà đón chà phê và liệt vì ngay tiên đập răm đó ngay đi xám sắp cứ chào chạp đàm thông mây tiết ban này thêm vì đàm khai mà đó về nó cứ lôi để chào rồi bán cỏ và khai để chào bạc mặc ở chắc vì ngay tiên đập răm đó ngay đi xám sắp chào răm lôi để bỏ chào đôi sang làng quên mà đón tiết xa mà răng rô mà đón tiết làm bấy tốc xa mà nó phương ca làng quên làm bấy ở đại khai là ngay chắc ban này thêm nè để chăm chút chà bây giờ dễ với nhau rồi vì bắt sẽ tập cách lăng mềm tè nè chăm chút nè chà nè chà hay ở sầm rạp nè chăn chu bờ sân chỉ chào pro cu hot lằng chà ở quân chào bờ sân chỉ chào pro hát chà cu hot lằng mình tên pro ở sầm rạp chăn chu chào pro chào sấy bờ dân gì biết thế thà bờ chào pro cu hot nó cầm lằng cài cầm lằng cài nên cầm lằng khu cơ bản một quán cứ quạt prong lằng được biết đôi chỉ ở cái hạt he đặt cục cong để tha nông khu xá bờ mình được phổ vinh cư chum cục cong khu xá ban hát chợ cục cong từ rừng lục cạn cục cong đang ở chi và phép tu tơ tầm đang mang thang bờ dây pin dính chào pro vinh cứ hot nơi lăng mình tên sản phẩm để làm chút chút chua nào đó dừng về tha chút mà phải bảy lăng nơi cho để chụp vây để trong miền trong bán nữa nè cứ hot lăng hot đầm bay cứ xa môi nâng hot đầm bay chi vật hot đầm bay dây tất cứ hot tất nhà làm ta hot nơi á còn ra mình cho phi con thấy bay pop nhà làm rất đang ngang gật vào bảy tư thèm anh đang chụp buồn nè làm chút chàng dây quy trở lối đi dây dây trắng bị đam khai mà đau bẹt đá khai cứ xong mà nâng ọt lùi rồi liền tay mà đòn ấy chàng ọt lùi rồi liền lùi chai châu của bộ ngày đang trên là nghĩa châu của bộ ngày đang trên sai cả năng dây dây á lùi châu tình kia ngày đang ban trên kẹo ọt hay chắc ọt sao lùi tiền chắc ở vậy để chạp đam thamay không bẹt đá khai pi nè chăm chút chạp đam thamay mà đòn tiền đá chạp đam xong lùi mà đòn tiền chạp đam phương cam đòn tiền chạp đam đặt khai mà đòn lùi chạp đam phần hồ xin xong luôn mà đón tiền in chẳng tao định xong mà ngay tầm ngay cả là khai tầm khai nó cứ từ đại là ơi cháu hay hoàng ngay ở vậy để cha cất chè
vậy thì cha cất nước nông khô ba đó bà cha ấy đưa rách tầm món cha cứ cất từ lơ rừng lùi cả khăn cha cất lơ rừng lùi cả khăn rồi cha nè chăm chút cứ tham mà pull này cả cất và cái cất lên môi nè chăm chút năng cất khăn nè cất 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 trên tất trên cho trên lơ ngay thiệt tặng buồn ruộng thôi này cái đó thằng anh nè chân cha cất mà ha sen cất cất tiêu ta cha đầm bay chỉ vật dương à vậy để chơi mới đi vía chia rìa xây hay coi chia bà chạy không ăn tầm đấy này sai chỉ vật bắt chào và chăm khai pi ok chà hay sản lập sản lập tham một bộ lý cứ chơi sản lập tham ô anh là crystal à chia sai chào giờ tầm ăn sập sản lập tham một bộ chăm tích ôi họ tập bạn chăm tích chào nọ chết trời nay dây u trời chào nó chào nữa mới chào dây nào khoan ăn chu chu mà dây mơ muối nè chồn mà không bắn rơi tại chỉ phịch bẹt kia mà cha chín năm chồn mà chạy né chè đây dương cái dương ai không bắn chỉ nổ bàn này ai đăng không ai nhập đây phun à chè dây xong mơ là sình lật tham mà phun tham mà phun nè chín năm chu bay cho bòn về liền nâng cặp bông mơ dây chia tham mà phun muối gà tham mà phun bằng chân phần lư cầm lăng bờ sân chỉ nhẹ chín năm chu ắt prà cầm lăng tham mà phun không chất rư có tham mà phun chất cay vì nghiến nhẹ chín năm chu nâng thở định đua rồi xong kẹt dây thử chơi lấy phụ bạn tập chất nơi chuẩn đội mua để hào thè ở trong dịch vô con ai như ai từ đó hiệp chuột chơi em mà này phụ em miền làm ta hot dân trong sầm hẹ bắn tay à ram mua để nơi không bỏ chai gà ta không luôn dân chỉ tham một pool cầm láng cay cầm láng chất cầm láng tay nhạc bao dân rùm khnề gà thiệt tặng buồn rùm khnề đó cứ thua chai miên cầm láng bình lư cầm láng một dạng để thua chai su ba nó cầm láng chất để nâng ở gì mà mắt thắt đập bầy lôi nâng tay mà đó á vì bẹp phòn nâng lôi chè bẹp bôn nên chỉ làm lôi để chơi thằng ca lôi để bày bả đá xe hay ở chơi môi nâng rụp riêng cai để bỏ chơi chơi chụp bút đuông ta đi xây bỏ chơi sản lập crystal này bây giờ vậy pin nhẹ chăm chút từ tua cá sản lạnh bị phật long khàng ban đây thế nhẹ đại minh kêu bạch chi rồi còn nhẹ đại lập bọc quân bọc bút thọp song chân quân để che ba đầm mây cung cong rồi còn nhẹ đại lập quân ba đầm mây mình tháp ba đầm mây từ lơ ba đầm mây để chơi lập tay chơi tay nực ạt từ thèm đó nè chân chào ạ tật than tật lơ và thổ xạ sất ba đầm mấy con cừu bạn chi và thổ nam mỗi cứ ba đầm mấy tầng ó nâng cứ chìm nhẹ mà thay được xa chào cà pia chào khung còn chào nhẹ cho năm chút trong cho năm gặp bắt mèn bàn tay áp sơ chuột nơi rừng ba bạc cừu hề chả được xa dương miên ở tê bạc cừu mà chui khung còn dương cắt và chia rừng ôp tục chẳng rái cắt và chia rừng cừu ba bạc cừu thôn thôn chào giang chờ anh chuột rừng khát bằng trọt tịch tôi sốt siêu tịch tôi gì của dương thiệt tất cả cháu hình chân dương mình cầm lắng bọn ba đầm mây chẳng nè cho nên chú bờ á xa rồi lập đo lại được tham đo phần khăn ông chọn đôi chụp tẹp bò nâng đôi dân dễ dàng phần khăn ông mẹn bắt đầu từ lỡ tạp phần khăn ông sẽ kê phần khăn ông cứ tẹp bò nâng chùm nứa rồi có tẹp bò nâng phần mà dạng đại dương mình ánh mơ khơi nâng phần này vì ánh mơ khơi đo nhiên tìm bỏ muối vì ánh tầm nẹ tầm nông đo nhiên đo tệ bà nhà đo thân này kì bây mình bà sân chia miên can nó còn lập đo và thụ xã sân na môi để chai tay để lập lập nộp đo cứ phục quạt thẻ ra chai khang à chà chui cà pia chai à nhẹ cho nam chút mình sơ miên pành hà bạc rùa ấy thôn phô ở miên pành hà chư cròm kri ấy về tình yêu ấy nà nà về tình yêu tèm giáng ấy chà rừng lùi nế chân phơ bôn phơ tiên này bán tràn cầm lang ẩm nái bôn nàng tiên nó chui chai ở miên bàn trọ sập bạc lươn nế còn chàm bạch ở chàm miên chàm thơ thơ bị tích thơ tam sập hiê ta thơ ta vô bồn thưa tiên cho chạy lấy căn tạo căn tạo bàn căn tạo căn tạo bàn ẩm nay nhẹ năm chút cứ chia ẩm nay rồi bỏ tê và đa tê và đa tê và đa để vào đó này cả tiên nâng tay vào đó mấy chạy căn là vô bồn thưa tiên chạy rồi tạo bàn thỏ chạy thưa tam diệt thôi nè tay bà chạy mình miên ca thưa bồn thưa tiên chạy mình miên ca chạy được lấy chạy miên tại cầm nhanh xong bây giờ khuôn anh có cầm nhanh nhé chào áp miên bàn trò bị tê và đa mà tê nhẹ khó cầm nhanh khuôn anh mua hai đấy mình hiên nhầm mình hiên thưa khuôn ai là o khắc khuôn này xa cha chong cha mục ấy lần suốt lần chua nhỏ hay anh đang ngay tìm ra được chào này của ấy không luôn được bỏ nhẹ cho năm chú đất cơ phụ bình đó tham ở bộ phần không này thì nhớ để rụp vậy sở máu tìm ra trong bà xanh thì nhẹ cho năm chú đấy bà tha chào xảy xảy ấy chả bao này là nhìn nhầm vô hồng xôi cứ hình lắng à chả bao này đang cùng cha cục này đi vào bộ mặt hóm nâng cứ trầm trấy nâng á chào ná lụ đồ đạch nó chào thời ca như ta nam mà na tật mọt rầy đầm mòn tay bà tha bầm lang tròn cha bầm lang miên rương bầm lang chuột nếp bầm lang đào hái á đại nhục tịch mà rồi thì không ai bán cho hàng gì đẹp chẳng á hay lối á tục á mà tục cùng chỗ đập chân đâu mà phây á cầm tha lại tục đập sau mà buồn nên dây sừng nó là nhẹ chăm chú đấy bà tha không miên cầm lang ạ được than không miên cầm lang chùm nứa tên á sờ râu xem ai đang chuyện đang cạp má cha cháu này ở dụ đa sai em toàn sao lại đập chăm chân là tạ sao lại cha vậy nhẹ chăm chú dây là phải tương là phải nó nghe của dây hot đi đây tầm một ai hot á hay sản phẩm sản lập mấy cư trên sản lập tê và đá cho nó trẻ sản lập tê và đá cái trong phẩm ấy đó chờ
dây hot hot dây đầm mong dây nhọp bà tầm mưa đã chu lần hot hay nở pin đạp chín năm đó mưa màn mong á là nó trời hay cô đai nè chăm chu đó tèo đà bà thà cô đai thống á nè nông à lỡ đó nè nè chăm chu miền mà hay ta miền cô đai trà bờ cho năm chút dây đọc bị sai làng trà bị sai làng nó cứ chơi mình để miền cô đai cho bán lô hay bờ dù nó không phải bằng bấy cho năm chút năm thầm mấy nữa trà cứ chơi sinh lập đại miền bàn nhà rừng snai hà nằm trong cổ xa khăn mình tên tí bẹ con là lối cạ chú lúc nếp đầy vào quần ra cam ra co trà rừng rào cho ra nó chút chú mà thấy nè trà hay nằm miền ca ai nằm miền ca bạch bạn trong bình chất bà dành dây con tập rạp thả ơn bình chất bà dành biết tha bà chất nấp khơi xong đây dây này dây bờ nấc khơi tròn chú lúc này tốc bót bật bỏ lại chất chụp chú lúc này bị chặt bay bạc này bị chặt luôn này tích bốn này lên nhờ tích bốn này bay nhé bay mình tè đấy chẳng bật bỏ chặt nhẹ cho nam chú bật bỏ chặt á nè miên mi phơi lửng gật miên mi phơi lửng gật sa ma đằng ba bạc cao mà tay để chết rưỡi có ba bạc chết môn ma để dương thọ bằng bảy bạc cua ấy kia nhẹ đó ba p và để kia mau bằng bảy dương này nó dùng phay bảy nè nhẹ chú nam phay bảy bị chặt bảy bạc khối xè tiệt thà bị chặt mình men bạp chào ai tư ê à anh không phép thay bởi giáp tại đây bạp ở đây thay dây thay dừng bày thì nế miền chào khá là khả năng là nó có bài ấy tiếp bị đầy hoặc mùi mà dây bạp thay bởi giáp đuông đã ra bọt cù bởi giáp thế tôi đây bạp đây thay dây tivi bạp thay dừng lên thì nế chê đập bàn tiệt hả dây phép lại ná thả chào anh lên thì nế đập ách tình đấy dây như dây cục xa cục bị cục mặt dây như dây dây tay đặt tương hay ôi bỏ giáp mình men ôi lên thì nế tê hay thấy đặt lại nha, ta dây thả ai lên kìa hả? Thế là xong bây giờ lập biên rồi kìa bắt đây, bởi giấc ở mẹn tèm, bởi giấc á. Hắn đang chua mà phê một bầy, bởi chua sai lăng lơ. Chà, tê và đa thì bắt dương thay dương miên cổ đà thông nâu về liệt hàng mục. Tí chứ năm hàng mục, nẹ chàng bàn tè, nẹ chàng bàn lan, nẹ chàng miên bà đây, nẹ nâu mái xinh gọi ấy đào cù ấy chân tờ, nẹ chàng thả phê về liệt tí chứ năm hàng mục. Tê và đa bắt đầu là vầy vầy để chàng bàn nâng máu chất ra mẹn tèm tai lơ pe và lấy để chơi cờ rụp nâng chùm nứa lơ pe và đa rồi vật thổ xạ sân lưu cầm lăng cầm liêm nè mua để chơi paran bắt cờ rụp á bà sân chỉ chơi ắt cờ rụp lơ pe và đa rồi vật thổ xạ sân lưu cầm nứa ở vai sọ sama nằng sa cha trao máng chuyện đang à kmin cầm lăng bon kmin cầm lăng ai thằng à từ lâu lâu nay chỉ mưa khai pí nè mưa thì na thì này thế này bắt tay còn là prap khai pí nè cứ chỉ ca chập đam đó tiếc nông bẹt đá cái khai pí đã trong khai pí nè cứ ban này thể trắng cứ tăng tay lùi hay từ đai là anh xa đau lần mình và tay xu đấy cho nó xu cho mùi cô đau tôi từ đá và tay lôi dương miên trở làm lôi chầm này từ lừa và đào tha bầm nó cái đá bàn tay bầm nó chỉ tròn trai có ai băng lôi từ này kia cho mùi te cho mùi lan cho mùi mà to đó bầm nó chỉ tròn ấy còn bạch khoa bạch khai off off tức pi bay năm khỏi cha so te so mà to so là nó khơi nhé dây ai cũng lắng chặt chay cho hay chai na để cắt năm chu cứ trong năm hạt mà chiều và thông một cuốn dây thêm cho mỗi nhân dân cài dân cắt trong cài nâng cho năm nâng cứ cắt trong kê dân nè tặng ốc nè để trong cho năm cứ chạm mà chiều nó cứ dây thêm thêm ao tay mà đòn nế hè hay chiều chiều với thêm mà mình thêm là mà dân là cái bờ nè đây mà đã ban dân cứ dây thêm dân sụp lùi này ao tiệt tay bà trai miên hay bà do tê bà chạy dây dây miên chở này bà do tục ai nè đã ọt của dây tinh cho mà ốt phong ai phong ở xa ra dây chạy ao dây chở như chào lại chẳng dây chẳng chạy đấy chả nè cho năm chút xu tiết trang xu xu lang trang nạp chật tỏ là dây xong mà to tầm mười nẹ cắt nằm chờ ốc con cha nẹ chăm chút cha xe hai lục dây cha ốc con cha ôi fan ba dây mà nè thập fan fan thập fan lang xe lang pram rồi bây giờ mới ngày nắng lang pi pi rồi bầm bầm ấy nè chào anh đã khôi chma chờ mến con cái chu mà thấy cái nó thấy cái nó hả ôi chu nè cháu ơi dây chiêu tê và đa tê và đa ru chiêu tê và đa ru tờ tờ thàn tê và đa má cháu dây mẹ tê và đa ru miền đặc cãi vô ăn tê và đa mời vô lại cãi vô ăn tê và đa chào xe cho group hay dây chào con tran chào nè cả yon tê và đá nè xa đấy chào cả năng đạn không có bộ lôi chào xe chào pro chiều bạn được nhỉ bạn không có bộ lôi hình là chào sốt tiền phải lầm lắng tự than cả tự than chi cầm lắng chất tham mà pol lôi không chi cầm lắng chất đề ca sốt tiền lầm năng đạn mà bạn đây mà nè
cả nó đo trên từ bỏ biến á bạn từ bỏ bị tịt máu sau mà khi mà thu ca nghe hồ sinh ngày nó hên hên chụp chơi cái nhá dương bây giờ dương mình dễ bị hên nhá cứ dương sát sai nhá chào thử ấy dương dễ bị hên nhau một phật lắm cứ hên nhá sát sai à đó sát sai chẳng tới chạy anh khơi dây à tôi dây không dây crop mày coi dây ắt chào nơi à rương ở phía bên kia này không không phải không không ở tàu sau này tại bắt đầu mới dây đi bắt đầu anh không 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 phải buôn máu ngoái chui chào mà hết quạt hà dây chiều tê và đa rùa ta lục dây ó dây chiều tê và đa rùa hả dây xem anh ta chiều tê và đa rùa ta là tập tham tê và đa miền tê và đa rùa rồi mẹ tê và đa dây bùng mờ ta học quân chưa ăn chưa học quân đã chưa nè chờ lấy dây mơ chưa làm chơi dây mơ chưa làm chơi và to nè chờ tụng học nè làm sao mình liệp ăn làm sao vậy sạch ở trên nghề ăn cũng sạch sạch để nay làm sao khác nè làm sao ấy chua là đau phú nè mùi ơi bạn học tạ nằm chơi ai cả ba này cái đầu cho nằm không ai ấy nè ạ toàn miền cù dây bị chẽ nè cái đầu cù nè ạ toàn miền cù nè khá đầu cù miền cù miền tôn đừng có tê đấy mà xua đầu cù tiệt nhé dây dây nè ạ toàn đầu cù nè xin đó nè mai ta và nè miền đây hai vì là oi thằng họ lấy ra khai nè miền chào lụi dây ủ nằm chơi nó đầu cù ai chào cho nằm không ai hai cả ba nè miền sang xa nữa miền sang xa cái chỗ từ đằng ấy chào nè nè ở trên năm sớm cho nằm không ai hay mình dễ ôn vinh và tài lớn đâu hiện tăng tài nữa nè trời mười tỷ đấy nhắm bay nữa chào tổng ốc này á ăn miên xong xa tê dây ăn miên xong xa tê ăn miên xong xa tê giật dù dù tơ giật tơ cành là dù tơ nè toàn đọc cù ấp miến rư cơ mình chẳng miến nẹ khá ấp chẳng miến nẹ khá mình chờ rư nẹ khá ấp miến nẹ châu ấp miến nẹ xà lành tới xà máy đi hái chào ai nữ mơ đàn na tiệt nhờ lấy dây xong bọ xài nẹ chạm chờ lời nẹ chạm chờ lời chào nè chè bị đam khai mà đào phê và lý nè bà dìa đường tập lối chè vì tăng tài anh khẳng bởi sư tha chả rắn lưu mạch đá chả rắn lưu cư bộ bình đào ở ca trầm này hay rèn xe cho mùi nó rừng chả bà nên tha rừng bê và lìa cả lòng máu bị chai cho bầm nó rừng chả chả rắn mình tên chẳng lưu cả chào bằng dây bê và lìa nó cứ ấp dạy bà dây chả rắn lưu dây dây dạy chả anh xưng tên dây thẻ dây chẳng bà dây chả rắn lưu hoàng ấy rồi tập bật thôi ôi tha rùm mình thằng hàm đọ xua bài năng á chà sẽ lập biến như này chăm chơi cứ ăn bên trên sẽ lập lôi tê chà trên ta sẽ lập giảm thế nhé chà hay như khi sẽ lập lôi kia sẽ lập lôi để bắt bong tư đây mình sẽ lập lôi để lại họ cho cả ba ấy nữa chà chân này chăm chơi bây giờ vậy tha ba chập bon ít xem mà đang ở cặp bông tật chập đau mà vậy để thay mấy nữa chà chập đau vậy để thay mấy nó cứ dương ở toàn màn là tập hoa tê này các ai nhận chập đau mỗi gì một bò thay mấy nè khá ai nè chạp đam ở ra tha từ tù ca phạm đồ ca nghe thamay vậy tất cứ thamay tổng ơi nè khá ai nè chạp đam sang thamay bị rút bị rương cam chai mà từ tù rương thamay khá nông bị quản thay bay nâng vậy tất cứ thamay tổng ơi chẳng chai ọt miên trở lắm lùi tê chẳng sập đạp nè chẳng làm chơi bằng vậy bị hướng lùi đôi dây bị trẻ chẳng bánh dây lùi chà dây hướng tha ơi ta ban ru sọc sả bài mà quên mau chà rồi phật bị chụp ngư rồi cờ rồi phật bị cướp xem xe như rồi cờ rồi phật bị bắn hạ thôn on năng đôi mình để sập hay ruồi nhỉ chẳng chẳng để sập phật châu mà đào bị quan thấy bấy mà đừng ca sập hay ruồi nhỉ chà cái tha ca sập cho mùi ruồi đã lại vậy tới đôi mình để song cam kia ó tập tuôn đường rừng thay đồng bị quan thấy bấy chặt và năng bây giờ bị đường lôi về ăn miên tê chà rắn lôi nhé chà bơ chà rắn lôi đèn lên cứ chơi chà rắn lôi bầm non mà men chà rắn lôi đèn lôi sao lê chà nhé chà chả răn lôi bầm nở dương tơi thưa ca rô si đầm bây giờ lôi mà đầm bầm nở tiên nè hoàng ngày nắng trẻ
tràn lưới bẩm non mà mình tràn lưới thuê cha sòn lưới tề chè hay mua bên tiệt rồi ngay cha ở cầm bông tài ở ta tua đầm nâng ở vậy thay máu để cho đừng đắng bẹ con đừng càng nghe clap đầu tiên tí co đầm nâng trong trăm lụt đây lụt tên lụt sập bãi lụt ấy để thuê ở cha mình tràn lưới lồng quanh bàn tay đầm nâng tầng ăn nâng cứ cha ở cầm bông tài đóng chạm ở toàn ban chậm lại tề không khai pin nâng cha còn ở tài đóng chạm đầm nâng tầng ăn nâng tầng đài là đấy trẻ lúc dây kim tham chơi ham vui chẳng tin tập ập bày đạp chơi chat châu mà chẳng chat châu đấy tập ập chat châu mà dây bản bàn được sai dây ở chơi lụa tam lai tề nhé hay nhẹ tham chơi dây xong bắt đầu lặng chơi ai chơi bật sân chơi chơi chập đầu vậy thì tham ấy cô đào tham ấy chơi thở tại ở chìm nửa chưa chơi được luôn ai bán ra nhé cho nhé cùng dương mơ rụp hiệp mới cứ ở quay để chơi cùng buông chập đám có chơi ở toàn mình hiệp chơi chơi được luôn ai chọn đài để xa nơi rìa rẽ chặt chẽ nơi sầm lắng tư ở vậy vậy để tham ấy nơi chăn chĩ ngay viêm mệt nghi xu sầm đặt chơi nơi đại ca trong khăn chăm chở lớn đấy chè trời nay lục dây rương lôi bạn vậy mà trời nay dây lôi chân là hôn chào gì chè trắng hay sầm đặt sầm lập tê và đá chè tê và đá cái trong được chè đặt chơi thè đầm năng lõi sầm đặt đang chăm chơi tạm đòn cứ tê và đá kinh lực lên tô cục rừng rào ở dương hải đời sau sự lực này cứ chia sự lực tê và đa ca lực lên tổ tam bất pê và liệt cái đã toàn là cam trao thì gặp bay trăm năm trong khỏi này cái thứ hai sự lực toàn là cam bay trăm năm trong khỏi này nhé chàng sự lực chỉ vật là bát trao ấy ở vây vây để trao rồng trao mà vây vây để trao bát bông ở vây vây để trao và đá chơi nó không gặp bay trăm năm trong khỏi chia toàn là cam là bỏ tê và đa chân sự lực mới ní không pi pon là phải bay chạm cả quả cứ cả lực lên tổ ai trao ngay chân trao cào mà quên cào mà quên để tham mà pull cào mà quên đây hiệp khăng chỉ sắc đàn là pol về tức ở score không ai nhé score sầm mặt hiệp score càng như tu là tí score dễ score không ai chứ ba chào cả đau bảo càng nâng chặt đàn thôi chỉ đẹp và dột đam bay cô đau thầm mây này people là phải bay dễ dần không thể chơi nên tu tia cai prai với na không ai nhé đấy mình chăm bạch đệ đồ đồng bộ xăm khơi mình chăm bạch chơi mình chăm bạch ô cả lá du cái tê chơi su nã nắng dễ chăm phải bạch nâng ly khi chỉ lập tê và đa được cái tha toàn là cam chỉ vật là bao chơi đẹp bay chăm trong khói điện chào bà đá chơi nắng kê lực lên tổ ở ngày tê bà đá kê lực lên tổ ở dưới ngày chẳng dương có trời lực lên tổ khuôn ái đài chẳng dương có trời được chạp đào với đại trí ở đây sẵn không tu ở đây chạy chạp đào nâng chạy sẵn lắng sẵn lắng mình sẵn lắng cái chân mình sẵn sàng ngay bàn thao viện ở sâu sẵn không á chẳng dịp đào nắng chạy sẵn không tờ hết thua ở khăn bè để dương ở sâu sẵn không ở sâu miên chùm nửa lực lên ái dương ấp thân bằng tề dương đi rìa thoi á đi thua mình chân bị gầm lắng chạy bị gầm lắng cái thua đời sẽ tớ còn tay sự lực lấy cái hai thang cao lực lên tôi còn ai nhân chân tê và đa kể ở trao và trên sầm mặt tập hiệp ở khăn không cao thua cao hồ si nông cao và cao hiệp khăn thua này thế đấy là bây giờ chỉ rón lui nâng kia ở phía cơ sở bao nhiêu miếng sợi dây sọc to thành một tiệt tê và đa thôi bà chào giả hào na nhẹ chăm chơi dây vẻ ra tê và đa đã tô bay chăm này nhẹ sự lực này cái đã tô bay chăm để thua trao riêng tê riêng tê của bạch giang tặng ở bay chăm chân cao lực lên tôi kê không chăm nâng pi pon mà phải bay cao tê và đa cho hai bàn tay sọc mai vẫn kiếm miên tầm điện tầm lót cho chín năm bật bay này khăm ai chẳng cao cho năm khăm ai hãy ban hai trái cho lòng phật ba bậc cam bậc cô tặng ở năng ngay chẳng không ngay cho chín năm khăm ai chẳng đau nâng chẳng dễ thẹn vì được biết buông xuống và tua tê và đá chín năm thay hai cái đại dương cam cam cá ban là cam cha bảo dương cháo từ tua rương lõ từ tua rương sầm nắng không chạm vào thay mấy không chín năm cứ còn phải bay không chín năm đại dương trời ba sẽ đây sầm nắng của ai ta chết đau cho năm mai chẳng dễ thẹn và lâu thẹn và trái anh thấy đã ta bây giờ từ một tiệt tại cô là đang thắc ca lực lên tôi hay chân dương miên ca lực lên tôi bị tê vào đây cái lên đạn toàn là cam chỉ vật như này hay ở sầm rạp rương ở nhẹ đèn nâu liu đau cù ấy nè nhẹ nâu liu đau từ lớn nhẹ đèn ở mềm mai đứa con nhẹ lọp miên bành hạt bảy bạc phủ xa hai mình thay cháu tre đẹp pro tế hay mình thay cha để nâu liu single tần nê lọp chụp ca xa hạt bảy bạc sầm khăn cứ cha chặt đam tần lẽ chân chân rơi chỉ cù nè cốt cứ cha ai chụp chỉ cù nát máu chỉ cù quọp này cái thằng chú cụ bật rừng có xe máy bật rừng bỏ cháy nữa nè cháy chú bày chẳng nhẹ đàn được tình này hay ở sự lạc lấy cư chơi sự lạc tham ở bốn cháy sự lạc tham ở bốn cháy thở tài bật đáo ở vầy vầy ta tam phê và lìa tầng cháy bà nói thêm tham ở bốn bỏ cháy hoàng ấy nó không lưu nè lại cắt nó không chẳng chơi nữa xa mau nâng ở bởi dương dễ thay được ồ chùm nữ lực không ai hay có đang thập phê và lìa thở ở cháu anh của tôi bà là tập hòa lấy khóa đăng hay ta dòng khách cháu anh cất nông chất tha và đào tam p và lìa ngày nay là nó mạnh mạnh đấy chẳng á chắc tham một pol nông thôn trái cứ chỉ tham một pol đây và đào tam p và lìa chẳng bà sân chỉ tham một pol là không nông thôn là bà trái ăn tình đấy bỏ sai đấy cứ và đào tam p và lìa chẳng
bơ bà đáy tam pê và lia chào thở tự khăn cho một pê và lia tại bơ bà đáy tam pê và lia chào anh thường đơn tạo rùm trăm rùm ngòm trăm ngóp anh đang chạy nên tập bà bà đáy lên bộ tham bà bộ tổng áo cứ chào ban bà đáy bà đáy tự tam pê và lia chẳng dương tự đau dương cầm nát cho mùi nâng pê và lia khăn rưu coi cho pê và lia sao bơ cầm nát lên pê và lia khăn cho mùi nâng cô đáy chạy tầng tầm mục thằng hồ xin thư ca tỏ cũng định đùn một dòng kịch cầm bà đáy tam pê và lia ta mà rắm hay áo bà đây tôi tam pe và lia men bà tay xong ai pe và lia từ tu ban là tập phao từ tu ban phải ca từ tu ban được phết khăng mấy bà đây tam pe và lia là rắm hay ao ấy chẳng chào anh xem anh sờ rồi tiệt lời này nhé toàn pe và lia là o toàn thì xây là o toàn tiêu đá lượng lên toàn cái bạc lượng ai không chặt vào vì quan phải bay phơ bày chẳng phơ từ hay xem đặt tham mà pol lơ riêng cài bà dương thạc cầm tham mà pol star xem anh là khuôn dương miên thì xây ở xem anh là khuôn dương miên thì ôn ở đó nhé trẻ chào nhẹ cả nó không chăm sâu chạy từ bà lấy sạch ở chạp các bạn rồi có sạch chết cam các bạn đây nhé lấy mà cu thôi nè kê đầm bay ở cầm lãng bên cái chua dương ở dương sạch lại cô đau nè cô đau nó đi chạp chạy dương phải lấy sạch cu nhưng ta ở chạy miên cầm lãng tham mà cô cầm lãng bon chua chạy nó không chạm thầm mấy vì còn phải bay chạy các bạn lần chạy rệp đôi nhưng đọc cụ hẳn là sạch lạc cứ ca đọc cụ hẳn á chạy chạy phải lấy sạch mà cu nhưng ta rệp đôi nhưng ca đọc cụ thông sạch lạc chạy chẳng phơi là lớn cam tẩy lo nó cho nó sèn dùng đại cam tẩy ăn sao nó không xanh cha tới xanh thì mới dùng vô đường lọ lo mà bình ok trang gì ở trong và chạy tiếp nhận năm lâu bây giờ gì bị trở lại lối cứ mạnh gì mà phụ anh miên trở lại lối y tế rồi trên ở hơi hay bẹ po nằng ca prai pro của anh ca sập ca cơn không được tẩy đá ca cô đã thay mấy chục mùi đường thay mấy chục mùi đường ca chập đam thay mấy ở vậy vậy từ lực ca lực đánh tôi của anh tê và đà và lập lực đánh tôi chào hai đại ta chào lực đánh tôi của anh nữa bờ lực đánh tôi của anh hai chào bằng thuật ca to su hồ sinh chỉ một cô đang to thành một tiệt đào phim đi để tham một cô đang chìm nửa chưa chạy lên khuôn ấy ở khăn mình tè nhé trẻ ở con trai những dây sau mình to tầm mười này để cắt được không chấm chưa chơi hà tham kha đó tên na lục dây trao tròn lại tròn hai bảy trăm năm đi tê và đã tổ mà cháu phụ mà mèo bên mà cháy nè năm sáu mình phí bệnh ở dây ớt phí bệnh to lấy phí bệnh cho ra này ta ở con trời trân là lục dây trân là dây trân là dây lụa dây chiên lụa dây sạch đây chiên dây mình lụa ta chảo thơ mò sổ bẩn lử dây mình lụa tròn nữa nè chào anh trong bán chăn mà dây mà nè và tôm bay và tàu sạch con nè tàu tì và đà tròn và tàu ngày sáng đó nè mì đập bằng bảy khe kẹp tật bằng bảy khe á chè vì mình mì hê tay gọi là cái gì cái hao mì đập bằng bảy khe tật đập bằng bảy khe ấp khăm ai rồi là mò vì du tao vì anh khăm ai vì mình khăm ai tao gọi là vì du nãy group bật lên tray ban áp nong hụp cũng khi ai bật lên sắt đại miên slam sắt đại miên slap với sama đầm nàng ở sắt đại miên sợi kẹp ho từ ti tăng để cổ chân với sama đầm ca yết yong đun cái ta để say yong tơ cái lại để cổ kề đại cam yên hai cái ao yong lao để say cổ nát để say để cổ ho từ lơ tray đánh đáy có đại cam chìm mũi nâng cam mà tay tại chiết cứ bật lên trong tập tơ cái lại từ chẹ bật lên đầm chặt cam pi ca ho sẽ cam ca từ tôi vô rừng thay hay yong bật lên được chặt trao từ không tập và tay bởi sân thì dân chạp đam vô rừng là o o đun cái tay dân là o cứ dân thật bởi lên sạch để hào bởi lừa cả toàn nế cháu vô là tình này ca bởi lên sạch nở cho nọp chất ý tê bởi đà cái ai bởi lên sạch chạp tê bởi lên trây quay ra lời cho cháu anh dập đi dập cháu vậy mấy bảo sạch mấy chả bảo sạch mà mục bé hàng ngày xa lọt khoai nào trên này dây bây chào bây chân nam hai rộp tăng bị phần phê ạc bàn xa chả nên dây chân bây chào cái này nè trên mở rồi phía rồi chào chào ác con nó chả là dây xong mở bỏ xa này chăm kha nên tham kha cho mở dây tặng ngay nên bây xe mình tên mà dây mơ to lại to đọc sẽ lạc điệp to lại mà đầu hay mơ ban cục chân nằm chả là cái fan dây á dây phèo á bởi thật dây đa về lấy dây lai tăng đang đôi rương phía chẳng dây phèo trụ chật nà chào chào prom lực lên group yang ai khuôn anh chào chào prom lực lên khuôn anh trời tài mưa thay khuôn anh sảnh khuôn anh ai lo nè cha nè
Rồi nay dây là bạn bây giờ nằm hai cha ông con cha trời mình chẳng dây ở đọc được nè chung chỉ vật cha của con anh chẳng cho anh mười dây hai mẹ na cả đào đây chỉ friend bảo dây mình tha mưa mưa cả lại na là bon na tì tăng na khai na về liền na đây về để mưa clip này hai cái trái score này cho bạn trẻ cha bạn đăng không này cho bạn ta chẳng dây sâu mưa nè cả nó không chẳng khá rồi xây nó không khai pi chập pi đào khai là hỗ đào đặt khai rồi có pi ngày tì đập ram đào đặt khai thì tụi bạn là phải lấy khác rồi về về liền mà khai nó bạn lấy khác nhé nè chẳng khá nè làm khao dễ vậy nè làm khao để xây thêm na chào rồi ngay được vậy, hí, sao rồi ngay đấy không xôi chảo, tham một bôn này phết sao cứ chỉ tham một bôn này cầm lăng chặt được bao giấy, giấy sao thì mình cầm lăng chặt nữa cho nó, cha, giấy tờ sao chư lời, sao chư lời, ngày nào để giấy chứ, ngày nâng hay chỉ ngày để giấy su lên bàn nâng để xây vậy vậy, mình nói với mình nghĩ chư vậy, tay vào giấy thoáng chư ngay chư tờ cà phê nè, mà bị nhắm ba tiên chưa ta chỉ người cặp bé hay là cho chạp ấy chà cho luôn cho làm ngày ngày thực cho mưa thì xây cho anh hay mới bật lá cho để là cho chạp được nửa dụ bạc sắp chứ nha cho chạp men ta lộ giấy chào tạm đàn lộ giấy đối cho đường phía chẳng thấy khả năng chơi đường phía biết anh chào đấy rồi bê rồi về lia rồi khai rồi năng bê về lia tâm một chạy nó mình follow giấy tục từ chai tam tam lụi dây khăng chiêng rừng phía tiệt pe lụi dây la dứt máu tròn khăn lụi dây chết ủi chào và chào chào khương dây tê nhá chọc pe là một cách trôi là xa đấy là xa tại một bàn tiếng đang khai dứt máu khai chỉ chẳng tính á tí pe khai na chào na dây ủi dây xoài là dây mình chết ôm chết ai mình chết drama đang ấy dây mình sau chết ôm tai drama không facebook ấy được có riệp rộp ấy chả na dây chẳng lặng nạ tha dây chẳng ai thì chắc có vào bắt đầu tại rừng lo lo ao chai cục khăn yên chẳng á nè ú dây chư ấy bàn bì nà thì tì bằng gì ngọt dây mình chạy chư này dây chư tập bằng bì nà tiết lâu nàng bằng bì nà lâu nàng nó mới rô bì nà ta nè chăm khao cho là mơ nơi còn lại cháu ấn miên sạch chị cầm tê lộ dây miên kê ở lũ miên sạch chép sạch chị cầm sạch chạp mía về tới bậc hết sạch để miền sẹp và sân chỉ chai gọn miếng chai màu và ông đóng ca ngày sau cứ miền đấy và ông đóng ca miền mong đập pi này tì lấy chạy của bà là ai nè cái lịch này ta khơi mà nó ngà lấy chạy của bà là ai cho nằm khuôn ai nhé chà chào ngày nay dây dây sầm rái lấy chạy của bà là ai ạ tuần này lấy chạy của bà là tay dạy tao mình phê chẳng như mình phê xong lục gì cha cha rong rong ắt sao lôi sao chẳng ắt sao lôi chiều và thục sộp tiền chiều ở yon giờ tập hở tục lôi sộp lôi sao tục lôi á biết thật tục lôi tục chả làm lôi chiều giờ đã không có bộ các bạn chiều đã tu đây các bạn tập bàn các bạn đây nè dương vô tử ở tục đầm bay cái hạt cá sộp tiền như được coi prà đầm bay chùm nửa chưa chăm phở bỏ chưa mạch phở tê nơi mạch ban sóc nơi chẳng tớ nơi mạch ban miên cái nơi chẳng tớ dây này dây từ lời trao để ở chùm rơ trao để ở chùm rơ món tha ở nâng ca su ai ở chùm rơ hai về tình này ở chất ai ok chát mà dây chiêu cho tay bà trao nó bị miên khang hai bị ở cha hai bị lơ kê hai nơi mạch ban sóc nơi chẳng tớ thơ mạch miên ban cả thơ chẳng tớ chia từng lọc là bỏ trao tớ toán ấy lại nớ chà dây xong ôi ta chạy đẹp ở chùm rơ chỉ vật chạy ở chùm rơ ở phơi là ngất bẩm bay tư ra ngay mau mà chụp dây mà dây chui chạy bàn dây thuộc lại và ca rồi ta chạy đẹp ở chùm rơ hả bàn thả ở phơi to lại ở phơi tới
admin bạc cá rồi chơi ai sẽ thay ni được co lui vo liên em rồi dây ở đây bổ ai chạy miền này chạy cho sờ bảo sờ bài sờ bố cho nấy dây thật cá trao để ăn trao để ăn miền xa mà ngất bay tư mù là hạt em mà chụp dây nấy lũ dây xe co xe nè từ nè cho nằm lâu nhom lũng bạc bay cho nằm hai cha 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 quần tăng về score lũ dây móc trong xe rừng mòm đôi lụi dây ở lời thôi bà này cha ôi à con chào sinh niên à con chào dây nè thầy nhé chào dây ạ à. Mơ kê kia cầm rù cái đây ạ à. Mơ bọc cô đại miên cầm rù chà mơ bọc cô đại cua vô cầm rù dương mơ tại dây chứ mà được bạc mệt nì dây ở quay tơ mà mắt non chơi tờ rô phí bì đi non chơi tờ rô phí bì chẩm ra non chơi tờ rô sức đầy sọc chơi cơ cầm rù ta mặt khó hê nè còn mà bạn non chơi tờ chê bà chào khá nì non chơi tờ dây đám kê non chơi tờ một lãnh trọ bạn đang quản được không tai nâu để dây chai nên dây chân chai để ở chùm rơ ngất bay tư ở hơi to là chan mà dây kia vì dây ba này đấy chè hay ở dây bị chạy chân vật thô bằng côn dây mình đã chia tao ban tao bối tay tao ban rồi bỏ thay mà chia cầm láng chất chỉ tham một côn sốt tiên ở chờ đôi chỉ giòn nát bởi chai chia chốt đây tuần lại quên chạy ban tăng với tập ban giòn vì bây giờ là ban krem chè tập up rất thi giờ tập ban độ đại krem liệm là lơ bộ bộ mọi chai miên môn snai miên ngầu hình dây tư tẹt chất ảnh nấp sảnh mê ta krem để dây thêm ái mình mến áp sự tập hiếp á nhá chả để dây bị chẹn chăng để krem nên chăng để dây thêm ái trái nó cứ chỉ krem để dây liệp bằng đài chẳng phải để dây thêm tới nó cứ krem mới phải để trao bạc liệp chả cứ về miên môn này nhỉ hả hay krem cứ mình sắt mình cọ mình vật tạ mình mến krem để dây thêm ái nó liệp bằng cà dây tạo trái liệp đấy cứ dây liệp bằng đây kia mơ mọt dây á nông cả bộ giờ mình cầm pi bảy lô này, vậy cướp bò, là ngay chọn cả hòm cả hòm chọn sleek sleek chọn slang slang đặt cướp bò, mình chơi chọn vô chơi mình chơi được time time mà cầm bờ liệp mình cắt thì mình time out đi time out đấy mà liệp mình cắt thôi nè, time là bao na để cái prakar prai hay cái sờ bài chơi prai hay cái miệng rầm là o prai hay mình ngầu hình, còn prai hay liệp mình cắt liệp thế ấy, lúc dễ thì chơi lắm chơi ở tại mưa mau khơi tại mau lấy cú cú năng lấy chạm vào cái đà lao ấy chẳng vì chỉ cầm lãng chặt bởi thân dây ở nâng sắp đẩy lấy để trai cua tại tựa bàn liệt sẵn nán cua tại tựa bàn nó rưu ở vầy thăm mây rưu đầm nắng thăm mây rưu cầm chạp đào vầy thăm mây lê kê ao lê chẳng ở nâng mạo dương dương sụp có khuôn dương dương chạp đám cài phải cùng anh tầng công nơi chùm nội tật đài cà na dương nơi cầm lãnh đọt đài đọt đài dương ở bàn chênh vì cầm lãnh tật đài lần kế dương tựa bàn là tập hóa còn nơi tay đọt đài đọt đài được nhỉ nế chả lời dây xong mơ nè để cà nè không chạm kha nè để xây năm khao khai pi nó mạch đài chà nè để xây năm khao khai pi nó bên gì về đường vị bát lời chặt với vị thun thua mình tên tại mặt đường nè chà cầm rạch VIP chà nè bảy đồng phải xem nè khai ai mình pành hà đường bảy bảy bốn chua to tên như tràn nè khai ai cầm bông để chua cho mùi nàng cu đai cu song xa snai hà chỉ vật ôn bong mang ai cầm bông tại chụp đường rập cam rập có lăng mình tên nè chà hay quay để vừa chơi miền bản nhà smok smai khăng nó chẳng ở nó cứ mau bị đuông cái ta rìa say cha rìa say chơi thẹ đuông cái ta rìa say chơi thẹ chơi cầm bông tai đôi chân mình nữ đại cầm bông ở ấy vội ở vội bị khuôn tai mà đong đấy cha phi bri đi để bỏ chơi cứ chỉ phi bri đi đại rong chầm đấy miền đây tha khôn sờ lắng ấy kia chỉ bớt xa phi bri đi đại rong chầm ri rong chầm ngay là ô ri rong chầm ai không ai từ tàu ban nó liếp lôi cả một là bò ở vị điểm ran chứ thôi ri tặng áo nó cứ chỉ ri đại bản lắm luôn lắm này được tới mình nên chỉ ri bắt trên bị chất trên bị bế đôn rồi trên bị tham ở bốn khu này chẳng lẽ năm kha cứ rong nở rương cái hạt bị bắt lời chất thun thô ra mà đâu vậy mưa khơi nhá cha nói trẻ chẳng dây chẳng ở sầm rùa là lắm cháu trẻ hai cơ gian tặng áo việt địa con ở rìa xây là sao lại năm kha cứ trong chân nào năm pi pon là phải pi trong năm chắc pi pon phải bay ở tay giấy pi pon là phải bay bàn tay chả tóm trôn nằm mai hai tê hai miền năm kha chùa kha nơ nơ lơ đuông đà ra thẹ nơ nông cho thành sâu tạm đó đuông đà ra thẹ chẳng kha mà phải pran tham tham mây mà phải bằng mồi kha nơ đuông đà ra chả pro cứ đuông đà ra thẹ thẹ prong tạm đó chẳng cắt trong lơ để xây bây giờ bây giờ anh ấy chỉ xa đã tiền đấy mình mèn ai chơi mưa giấy mèn rồi bạn nói tại ai chơi mưa giấy ai chơi prong bây giờ nè chị năm kha kha chua sam sam phẩm bay bao giờ lời chào sẽ chỉ lấy để miền bắc khu từ đồn cam chỉ vật chuông là riêng bay bạc bay sam bay đô anh chẳng có nói chuyện cứ riêng bây giờ dài tao một tom to tom sân đầy còn ở miền riêng tặng ở trong cả làng miền bảy hạ bay bạc vì việc cửa xa cả miền làng sau này lộ dây na ban đạp lộ dây này dây miền cầm làng chật na chào ở quân trời chân sập đạp chị năm kha cứ ở ở miền bắc tham ảnh dây hưởng lối bây giờ dây từ đường lối cứ việc ở miền men
hay ở quay để dây giờ phun để dây bên năm khang cứ miền là làm tam tăng miền là làm phẩm mã chất cha trong rồi xây tích trong tật sỏi tật chất trong lột tật tích cho nên cứ vụ bạc khang mình tên mọi người ở trên nhé hay ở sản phẩm hai pi đó đôi chỉ vì admin install gratica làm ba là ca chi cha về nhé cha admin cất đường lôi ấy tới vì lên dễ vậy vì ở hay anh dễ vậy lôi chẳng hay ở sản phẩm sản lập tê và đá này tê và đá chạm quả này nhé cha tê và đá được gọi angel ấy kê bị chạm đến sam khá tôi tầm miền ca thì nếu lực không ai nhặt khăn tích được xa rìa xây dương vì admin nhé hay dương vì admin cầm lắng chặt dương phải đôi chân mình để bạc cầm lắng chặt chẳng tê và đá kéo dương tình nếu lực không ai chi xong bây giờ tê và đá kéo tình nếu phó này hay thấy là nam khan đó nhưng mà tình nếu không ai nhé thì là tê và đá kéo dương tình nếu lực không ai tình nếu thả chui không ai ban cục rừng ra không khai pi nên cả là khai tiếp cả tôi tự su tia đài nhé su ở ban ở ban nhà ở p và lý ở lớn nâng cứ chơi nhẹ ca đúng năm khan tê và đá ở chơi su nâng tình nếu lực không ai chui không ai ở ban nâng và lý nâng đấy trẻ hay ở sầm lập sầm lập sầm lập chà sầm lập sầm lập cua sao nâng sầm lập đây vốn sầm lại như thế đó trẻ cứ miên tai à rầm đại cất tha vi chi sập biệt miên tai à rầm đại được cất tha pành ha tặng ở nâng cạn lang để xả vậy bởi nên miên bảy phun bằng khuyên bề với những dây dây như vi chuông người ta đừng chi chặt cho ra mình tên bởi nên miên sai ha chu to tay như trở tiệt chà lo xong và co vậy thì không khai pi nên cứ chuông là đường mọc xòe nhé nè mang chà nè nằm khà hay ở còn là than này nằm khá bây giờ vậy pi sản lập crystal nó không khuôn được cả tham ở phun nó khuôn nó chè cứ sản lập chạm vào trong pi này mà đòn crystal có chạm vào tham ở phun có chạm vào ban này thay trao chưa mình nuôi đã miền phía khăng á miền chật một một chật khăng tôi trao thẹn nó cho nó đang ngào ngáy đang cầm bông tay xong bẹt tê vào đây ao trao tình yêu khuôn anh không nè tay trao nữa ta mẹ làm thật trao ai su ban trao ai thơ ban trai vậy khuôn anh vậy chúng mình khuôn anh bài năng nét trà sẽ lập tham ở pole hay nên sẽ lập cristal này trai vậy mình khuôn anh thấy chào ai thua bàn chân tê và đá kéo dân tình yêu khuôn anh nhé dây ban chụp lại bị chào một bệnh nhân cứ chào ai thua bàn trai tình yêu trai tình yêu mình thay cho sợi chào pro hay trai tình yêu khuôn anh thấy ai thua bàn ai su bàn hay dây đẹp tham một năm tiếp bị giận khao chua hai ấy cũng cứ nơi ta bị giận chẳng tay chầm lại cứ trai hái trai su bàn không khai pin nữa cái trai su bàn đấy pan hạ tổng ăn nắng trai đăng thang về lý khai pin này cứ chơi về lý đà sa bong cả đào tay trai nó tự su bàn ở quân đo cầm láng chất trai tổng ở khnề để cắt năm khá lá ai su lại bàn to từ mục tiêu đó nên chẳng lý giải cái lạc hai từ mục tiêu bàn sao là ngày thì đập năm là ngày thì sản xuất để cho năm khá còn là tự su bàn này nhé trai ở quân trai su to từ mục tiêu trai su để tham một cô su đây chấm nửa chưa chạy được không ai tôi lại năm khá cứ chìm lúc đấy sang này chạy cả vá trà sang này chạy cả vá ban này tha tôi trai thất nó không còn lại từ sạn na cả đào chào mình đã bỏ băng khuôn ai nhỉ nẹt đầu tây bỏ băng chào bàn bàn tay chào mình đã bỏ băng khuôn ai nhỉ nẹt đầu tây xem mà mình cầm cuộc xa bỏ mày ơi đây cô này chẳng tới bàn tay khuôn ai mình đã bỏ băng khuôn ai nhỉ nẹt xem khá đó nè chà cứ chơi mình nuôi này bị phục chặt cả vả ban đấy tha xem mà mình nuôi đã spain vô cục giáng cái ta khăng lực khăng tôi lỡ cái mình riêng khuôn cả đời cần đâu tập khăng này anh nói nẹt xem khá khá cứ bài nặng chà tôi chư còn mình sân thật là tôi qua là con ai chư phó thường ấy thời cho chán cho nó lại làm khà khàng xà ta sao tham cô lại làm khà tự dây chai vừa ban dây u người nhớ chai chai mà không comment nó chưa xong comment feedback mẹ mua mấy chai lại làm khà thằng ốc này nè nãy khác để mình tham một bôi bôi to tăng để chạm cả vé đó đấy của ấy nó không sử dụng ấy cứ chạm cả vé cái pram dây hai dây thay chai su ban chai su ban nè đặt tay để kịp bóng bóng chai phần tay chai mình bán bóng bóng khuôn ai tề chẳng hết đấy trẻ chân sự lập chạm của má chia chạm của má để bắt đầu tham một cô lại chào chân trai su ở bàn được nhìn đấy trà lục dây mơ đào này hai trai tự chụp ảnh mơ dây mơ đào nằm khá chẳng ok chẳng ở dây dừng thâm để trai tặng ốc này để các ông nằm khá dương lượng ảnh tình này vì bỏ sai không sự lập vì thật tặng ốc nâng sản phẩm vì xây không khai pi cho nó trẻ ở đây dây chồng phải chạy không khai pi này vì xây này chăm khá ốc sâu là ồ này dây đi luôn cãi vì bệnh dây tê vì mình dây được nhiều vì sao vì mình bạn nhà đèn xe nâng rửa xây thẹn phong hay ở đây để thuê cha cất ra nâng chỉ vật rõ ngay nâng cứ rừng bấy đông rừng chỉ vật cửa xa vào đây và phôn nâng anh à rừng ca nghe một bó rõ xì bỏ cháu nâng viên tầm mục tập khói vì cháu này ở đây để nó xe xong nâng ở đó bỏ cháu bên ít cháu mẹ làm thay cháu nâng su cho mỗi lần chạm vào tầm mục tiện nâng anh nhé su đây cầm láng chi chạy cháu su được tham ở phôn chân dây sông mình to tầm ơn nẹ ca chẳng thọ và to tiết xâm đập chạm vào vòng thay bấy năm thọ ท่อโจมไพ่หมูนะจ๊ะท่อท่อ
không phải muốn anh chăm mấy cái chỗ nào máy phải muốn bên này và tay mình chặt vào cái dương ruột này nhé. Đôi dây bị chạy môn lên tay chảy chạy cam chạp chạp mía cứ bởi lệnh ban đôi khi anh chảy ở tại sao đại miền sạp đại dương ai dơ tự ạ tự than nâng cao bởi lệnh xong ở miền sạch hiệp xong ơi ca nghi mục bò bà dương đưa xây làng phu có bộ bộ ngân tầng anh ấy cả tự than đó đấy nâng ngày đôi dây ai lên sạch ở với xong chua thực từ chuyện cam nâng cha bàn tế sắp đây bà lẽ tớ đại thừa dự bà lẽ hai song ở chụp cù cha và sắp phía quan tờ lửa sắp đại miên slap nâng ai cả tha bạn xây á nè sắp đại miên slap miên sợi phép tự nhiên chụp cù có chụp cù đại là ô bà xa đại vì ạ miên chọp cam chọp bị ế tê vì màu đại ca là ô bà xa nè miên ca rụt nơi chụp bụi miên đại sắp sợi phép cho anh chàng bà lên kia chả bà lên trai bà lên đạo bà lên nên cứ cao bà đại cam đi chả bà đại cam đã ngừng ngực cam hạt đất chia được cao ngừng ngực và tay bà dương chọn xóng dương bà lên sao đây mình sẽ hiệu bình mùi bà đại mùi xóng khó khăn nha chàng chào ạ con dây hình hình chào chào ạ con hình hình được nha chào là suối bàn dây cha su cha su hiệp su lưỡi dây mực sao này dây chào con chào con hình hình đã làm thò hả cha nè nè làm thò cho mà mờ để xây nè làm thò mi nè làm thò năm sau dây mơ hai á chào chụp sau khá thọ chẳng chứ năm đi dịch năm lệ riêng tí buồn đó chứ năm thọ xâm rạp nè chứ năm thọ nơi khá nông ở khai pi ní chào mê đưa smoke smile cho ổn mình tên chà smoke smile nhá bà này thà bị khai pi ní bị ngay tí mùi đo ngày nâng có chào mẹ rạm smoke smile hương chất ra nè mẹ làm sọc xa ư, mẹ làm sọc xa mẹ, mẹ làm thật không ai đôi tu cả đà tờ lê chồng dạ mình cầm lắng chật đó thân ạ, cha lọt đang thả thở tàu tư mẹ được thừa vậy ở trớ nế là ngày chân đã xăm thoát bơ cầm lắng chật tích cha bơ cầm lắng chật đông không ai nát mình bành hà tờ lê ấy là ngày ngừng ngất tờ lê ấy chân dương thật đã sai bành hà tờ ngó nâng ôi vía sẽ đẹp là tới dương nửa mình tham một bốn lọt mà quên nhé chàng chân không khai muối ở chia sẻ không khai pi vì ngày tìm mua đang ngày tìm đập ram cứ chơi mẹ làm thế chơi được tu cả đạt lấy đấy hay gọi cho pe và lấy tâm mục tiết là lớn cứ chơi ai những vì ngày tìm đập ram đang ngày tìm sam sắp có chơi ban trong mặt ha vì hiện thu chương môn thu ở làm chương môn phần tái bờ bẹ con nên trở làm lối cứ chơi phật đại phật trường để chăm thác phật đại phật trường cho buổi lùi smart bằng lối rồi ban tìm môn mà sau có chơi nhà lửa smart nằng lối rồi không phải chụp bắn nó cứ rọt mà smart nằng lối thuốc cang không phải chụp bắn nó ở sau lối đi khuyên cháu vì smart nằng lối để nhẹ chăm thao nó cứ phật đại phật trường á dương cái đập lưỡi cho bây giờ chỉ biết sao máy với người ta cái đập lưỡi cho nè sập rập sập smart với smart nằng phật đại phật trường lối nó việc phật thì dương hai dương chập đào tê dương chập lưỡi nọ cho tê cháu vì của bạn chụp một lưỡi cạn đài cháu không khai pi sập rập để chăm thao cứ tìm mỗi bẹp con nằng cá smart smart chật arom đại đồn đôi tu cả đà tê lên chẳng chè tiếp phía ở rõm chứ mùi nóng lùi cả nóng cứ smoke smile mình đèn can lùi ở chọp chờ rõn lùi lùm bạc hay ở tiếp bấy pê và lìa trong khai nếu smile đang khai phí vì ngày tiên tập răm và ngày tiên sản phẩm chơi cầm phương tài rong trang mà vầy mình dáng chia đầm nâng
vẽ phô năng đầm năng ở vầy mùi chẳng hả nè chà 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 nâng ta tu đầm năng tặng ớ năng dê đang thay đầm năng ấy tế bờ nẹ miên vẽ phô năng trăm đầm năng chà năng bán đầm năng năng mặt đó nông trong khai phì năng miên đầm năng xem xếng vẽ phô năng thủ tử tại mặt đó trở nên lụi dê tăng phì chô ngay mùi mặt đó ngay ní ớt chùm nấu xa men ta lụi dê lùi trên cực tiền lại nhẹ phịt bẹt mò tiết đây chẳng chạy thời trang á chả riêng xây bom đủ dương cư vi prai pro tam p và lìa tam chạm cả bàn chẳng mà đủ dương luôn nơi luôn ngay sự thi viện hang khéo đấy dương chụp ảnh ha cả tam xem xem riêng riêng luôn nơi chỉ vật bom đủ xem xem khi nâng cư chia ở bẹ quan là riêng xây phong bẹ quan nâng cả tha ở dương luôn nơi to nâng chụp mũi nâng chả làm lôi dương chụp mũi nâng cao như tu nâng tim một cái bom bao dương nè miên ảnh ha đôi khi là riêng xây bàn tay có làm tha ảnh ha tặng áo nó đau từ lừa vầy lôi á bởi cái miên lôi xẹp ảnh ha lôi kia là từ thồng dương vì áp lôi, bành hà lôi bởi dương là tên riêng xe. Chẳng mình nấu đẹp bắt đầu từ lửa bành hà lôi viên lôi đôi chặt nế này, bắt đầu lôi nó mốc đôi khiến chẳng. Bởi rừng thả kê khai chia sẵn bắt mà hà sẽ thay lôi vò liên dương bành cháy à, nên kê lấy khoa rừng viên xây ấy, kê khoa rừng thu được cách, kê khoa rừng viên dô, kê khoa rừng chả rắn lôi kê để trời chẳng nấu ngay nên bỏ mán liên bỏ mán mơ này chẳng tới ngay. Bàn tay dương vì khuyên mơn, vì khuyên liên, vì khuyên ấy đưa la đi kê tê. Dương miên tại bạc hải, dương miên tại trả răn lôi đại bàn vô lúc nông mặc hai đầm bấy đá sài bàn nhà nông chi vực hiệp. Chân dương ọt ai thuốc bạc hải bán. Ông dương dây, tổ mòm tại kê mà đó chẳng lại lưu vô liên của kê đâm vực luôn kê chạy bà hai đai. Nó, kê chlong cắt ai hai đai. Chân dương cục kê, dương đâm khuôn dương nâu. Dương chlong cắt bàn nhà thằng ọt nâu, dương tổ tu do bàn nâu. Dương miên phiếp khăn nông khuôn nâu. Nhà đại kê chốt chê lưu kê vô liên hai nâng kê chlong cắt bàn tích đai. Cái kê bán xoay như bị chủ vật kê, cái bán xoay cắt, cái to xuôi chủ vật kê, tụi bán là tập hoa bạch nâng cái kê mình chụp bánh hà mình tích tê cháu, nế. Anh ấy dây phé với mình, bảo vệ với chụp chê mà xu xu tê, dạ miên tê. Mẹ lùi dây, cháu chăm tầm năng lụt đây chăm kê tẹ tôn mọc, xong ở lụt đá cháu chung po cháu hình hình. Tầm năng lọ. Xong mấy bán xâm rạch nế, chả nâng khai phòng khai ở pi nâng, chắc bị ngày kia đập ra mà. Trong khai phí nâng cư tụi bàn đầm đắng xem xe tụi tờ nâng ra tụi nâng tụi tờ mà nâng rừng ấy rừng lo rồi có lại dạng ngay ta ra đầm đắng tụi tờ sần lắc kê bị chạy sần lắc bạc sáng cư chia sần lắc đầm đắng tụi tờ nế chả đầm đắng ấy chàm tụi tờ dạy đắng ấy à tụi tham dạy đầm đắng lo đầm đắng đầy lo để dân chọn bàn đắng tờ chả hay ờ sần lắc tê và đàn kê bạp dưỡng nè dạy đắng ấy ná phí sạp đà phí là tớ xa mà phí sạp đá phí xa mà nóng đạch khai nâng tay mà đó chả cháu nâng bàn xa mạch ở đây thì cha mình cầu đào ở đây thì cha gặp tu tầm nắng ở đây thì cha gặp phong tầm miên phai nè ca ở đây thì cha gặp phong tầm nắng cứ pi sập đá nắng vi sa ma nắng chỉ muốn nắng asilak đại tu tầm nắng nè chân vi sinh ngày tầng o mình tha tầm nắng ở đây để máu diệt đắng tay diệt bị chẹn đấy tay và đang gặp tháp pi sập đá tiệt cha đừng chụp rương ở đây vậy để cha tự tự đắng không pi sập đá được kia rương là o rương là cọ rương ấy diệt đắng cái tay nên cái trong bị chẹn tháp pi sập đá nắng dương thở triềm đấy triềm ở đây vậy dương tự đắng hay sản phẩm sản lập cua sa đây một con nhé cha nhé cha công viên bành hà sòng cơi đã như chờn bền bảy nhạt về khai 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 cai này chặt đó đấy đây một con trai mình tha trai cho năm cho thọ chu nè tuồn lên này thời tập ca sản phẩm là phía sai ha là khuya là khuya ở bàn sản phẩm là tết đã bay cả mọi bên bành hà sòng cơi rồi có bành hà khai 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 cai này chặt rồi có tôi có bài cài cái chất nơi ngay vậy chẳng hạn em chẳng dừa bậc cao còn là phía ngay hà rồi mình tịch cả làng tịch tơ cũng ở miền tây hà chưa có tên như đây bậc quân song sang cả đào ta clip ngay giờ này chất đấy trẻ hay ở rắm đại trai rồi bà rắm khang nơi không phải chả bắn trai khang cứ ở crystal rồi có tham mà quân được không luôn bảo trai nữa đấy trẻ nè để các ông thanh chăm thóc cứ bà rắm chỉ mùi là cột trẻ nè khang áp to miền tây hay cất tiền tiền bài cất tiền trong ban tre trong ban cô đại mua để cho bà lo trong ban mua bỏ mua để cho bà lo vậy tất cứ mình lưu đề cập phong tịch cất luôn cả nạc cất khăng mình tè nết trẻ mình thay trai cho năm thọ chua nè chua mà phay chua sai ăn chua sai cứ trai cầm phong tay bà rắm cho mùi nâng cả nạc cất sản lập tham mà phong nông luôn á trẻ sản lập tham mà phong nông luôn nên sản lập cristal đi pi sản lập nông bị chẹp pi chỉ vật là bọn này đại ca nông chăm thọ to làm được ông nông bay cho bọn nông về lý nông cầm phong mưa dây nâng á nè cho năm thọ cứ đây prui bà rắm nâng cả nạc cất luôn anh khăng mình tè tè mà đầu nết trẻ ở đây để ngay trong ban còn toàn ban nè hay ở đây thì con anh cất prui bà rắm rất tập prui bà rắm rất tập prui bà rắm khăng bên tay tay mà đong ấy chà cất tiền nè cất khăng cho mối nè cả cất nó bị chết tụt khu cơ bản tay mà đong cày kê tiền hai lục dây ơi cha cha cày cày tay ra mưa tay chăn ấy là gì mưa bùng hoàng khảo ta
xa thu lụy dây đầm đằng lõ cha cha chun po cha từ ở khi pi sập đàng tiếc sâu mà để chăm thao từ tu ba rừng lõ đầm đằng lõ nó vậy vậy đây là lõ đấy chè rồi này dây cha cha ở quân thần chăng mẹ chăm thao dây vậy cha cha đấy chè chụp mũi nên chả làm lối phật đây phật trường mà nên lực can ăn cho hợp đấy chè chụp mũi nên là rắm cứ ai cáo miền là rắm được tu cả đàn tới lấy chè miền thì miền là rắm thao sừng ngột sừng ngặt chặt á bao khai pi nó cứ miền là rắm thao thôi bị phục lô thôi khuôn ai thôi như vậy vậy thì quen gặp phong phơ thôi cục giang tay mà đang giật thôi sẽ gặp cọt là hỗ trợ thôi cục giang pe chắc biết giặt đá nó làm bài nắng rồi đấy hay ở vùng rong trăm pe và liên đang gặp phong tay và bạn chất năng bị cha là được là cốt clang cốt bên trái mình đang sửa lại trăm thọ chung coi cha được sản phẩm trăm thọ mấy sâu mà hay như nào lo chi vừa xem lại trăm thọ cứ chỉ trong cho nam á chỉ cho nam để trong chỉ cho nam để cho ăn chân lại trăm thọ trái chiêu cho mùi năng vật thông một cô xem xem dây than cho mùi năng yuan sky cắt trong này cái thai yuan phẩm bảy tư hay chiêu tập hết yuan cắt trong trên trái vô tới bật cài tủ sạp đấy trái thở lấy trái mình tủ sạp trên trái vô tới bật chạm bị khỏi trên các bạn bài dây than ao nhẹ để chạm thó trẻ thó là cá chuột mà mì năm bốn nó cứ trong trang nhẹ để chiêu cứ dây than cho mùi năng rút cái cắt trong được than phải hay làm nhẹ chạm cho bằng cái này để xây đặt lắng có ai vô vô nó bật lăng bật bàn đài nát của nhận tham cho được xây đặt như thế mặt chà chà tổng ốc này chè dây bọt slide này năm thao hủ dài ốc quân này chăm thao xong mọi năm thao tổng ốc này tụ ban đầm năng lỡ năng hình hình tổng ốc này nè cho nè chà lấy dây xong mơ chú chơi khá thao rồng nè chăm rồng cho mà mơ miên nam rồng ạ nè chăm rồng trâu na dây đôi nơi cho mùi chăng tiệt là trâu kìa lớp trâu tiệt hai thầy nhé xong mưa này nằm rung miên này nằm rung ắt miên này nằm rung comment mới chăng một bụng là nằm rung bị trâu na dây cha con chăng chmua ở sapan meta thì bảy nè chăm rong cái bọc cho anh nói rằng rồi nguyên cái bọc khăn là chẳng ngày nay con trao dây cái nón này thường cái bọc nhám hay cái nón này slam chui chui cái chăng mấy chui toàn là bơ cho mùi tập bèn chui ôi chừng ngày nhà cháu lúc miếng lúc dây cha cháu ở con trai chăm rong nhằm bay nữa cháu dây dây cái bọc tin nón thì tập mệt dây cầm bông tay chui nè mình cầm lăng prứ tay mặt đường bạch nhám ấy mình cầm lăng mời chào tiện đó chào nó mình cầm lăng đâu mình cầm lăng là học hành chào mình cầm lăng đã học hành chào chào bông chui cái bao quý nhà học hành chào sẵn bông hết gì mà nè chào chào bạn san tình bông hết thay dây mới mới chào bạn bông hết vậy chắc tao cho anh đăng luôn này để cho anh chắc tao đưa dây chăng á thật sao cho mầm phết chăng ạ nằm rung dây cha chao chăm tịnh dây hạt phình cho luôn ra ăn tơ sụp luôn này nguyên cái bao nhiêu tao vừa cho chồng cho chạp mà vậy clean đấy chả tao bây giờ nhắm bay một nâng mình tích ngay tại vì nhắm và tọp và pèng mọi và cát nha mẹ nhắm đòi pin lên như nè lỗ dây cuối sẽ lạnh nha cha cha ở con tràn cuối sẽ lạnh ủa mình chào khá năng cuối mưa dây chẳng mưa thử pê anh các bài dây chặt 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 cái nhịp dây năng mùi mà ý là thật nó tự chào dây mày cái nhịp dây là pê mà đó chuộp dây lên hiên cái nhịp mình không thu sắp sẽ trăng cái nhách đà mà chuộp dây to lắm mà quên mưa khéo lên hiên cái nhách dây quá trăng cái nhách ta chào sợi bán á chào pro ham cái nhách ạ chào pro mà cái nhách đá ba nè vậy ạ mà lúc dây chai chnam mi là ơ tuần đó là chào cùng mưa đó chnam ruông triềm điệp xua dây cha chỉ điệp xua cha mua ổn nết chỉ điệp xua cha phun cái len chỉ điệp xua cha con ú chào vậy chờ đã nó mua ăn ở đây nè
chăm rong chăm rong chăm mặt tắc lạc anh yang nagi chăm rong yu du chăm rong tắc lạc hai pin tắc lạc anh tao nam rong tắc lạc bì ngọc bì rong nát lạc bì chăm mặt hay chăng thay thay nó là yu yu mơ khôn ai đây chẳng khơi như vậy. Nè chăm rong, không thay pì, ná chả, không thay pì bị ngay tim mũi mà đau về liền đi. Nè chăm rong nơi tại miền bắc tập bắc cây tô để ti không cả cật, cật đại dương chật bục chật bỏ lắm đấy, chả, rương nè chăm rong này cật bằng che ót tê, cật là hốt mà hơi, đang dây trong bị che sình lập nè chăm rong. Nét chăm rong không khai một pin ấy cứ cất chăn, cất chăn không không cất ta chỉ vật hay bây giờ ban để thuê cho cất chăn khăn cứ rương không cứ xa tại đó nhé chăn nhé chăn, rương không cứ xa, bắt chè ở rương, không cho bị bỏ phải bấy nên miền là rắm tha xâm mộc xâm an khăn rương không cứ xa, chăn, hay ở với để thuê cho cất, ở đằng không ai tha cặp bông tật cất rương ấy cho ba loa thì hoài, chăn, ở đằng tật không ai cất rương ấy cho ba rô ở bên bắc con tha rương mùi na đầy cất tơ vì miền cô đá nữa nè nè chăn rong cũng không cất tập pi tèm mà đò nè ngày cặp buôn nè cất lang tập pi hay cất nút cất nông cất lang ở miền tranh ấy lôi cả mình tranh đá miền tập tranh lôi ở tranh mà cho nông cặp ba các bạn thấy lôi tranh được cao hơn nè là tập pha này ca cất là bọn nè chăn rong cứ ban trâm tập chụp cả ban hạt ngày ban trâm tay sống về khốn ban trâm tay ăn mệt khốn cha à rắm nè đại ca nó không chăm rong á, bẹp đôi chim spray miên co, cặp bông kết sầm ra chẳng, vui chưa pua, vui bộc bạ, chẳng á, à rắm bẹp nằng, vui bộc bạ, vậy chân như, nè chăm rong nó khai pi nó rất tần vậy lên chân, vậy prap cái còn vậy mình bán, chè, hay ở với để cất chăn cứ bên giúp tay mà đầu, cất không khai pi nên cứ cất cục rương ra đôi dây vậy bị chẹt tạ đàn chẳng, vui ở đây thắc cất từ rơ rương ấy mua để chân chỉ là tập phao được cố đại cho ba luôn hay, sầm ra để chăm rong cất cục rương ra. Tập pi tay mà đòn nhé, cất đinh tích cất đung tích cất tơ cất máu tới trong chụp buộc cất câu này à rắm bài nằng cứ miên là rắm thang với thun khúc các bao với thun phun với thun khuôn bạ vậy mình chơi nhỉ, chè hay sầm rập rương không cruza để dây vậy mình thang nè nè chăm rong cất rương không còn cruza khang nó cứ cruza để dương cất nó nghe dương thở tu rệt bàn tay mà đang chặt tới chặt đam tu rệt để biếm na vì rệt sùa tu sùa nó vì ăn sùa tê chân vì cất chè hay chụp bô sẩn lắc chập lôi chụp bô sẩn lắc lôi miên từ ca chập đam mình xong chập đam chụp này ôi từ chập đam mình xong cứ chập đam chụp này ôi từ chập đam miên lôi cứ chập đam chụp này nẹt chăm rong cứ ca chập đam chụp mùi nâng chập rắm lôi chập đam chập rắm lôi trái cứ chập rắm lôi chụp này nâng sẩn xong nâng bây giờ mặt tha lôi cho bàn áng trên như bình bình nắng ôi từ miên lôi ở quạt lời trời nhỉ nẹt chăm rong chập đam xong ngày nâng xong đời nhọt côn chú cái đời tại thời tranh bọc phu là lớn nó việc bay nâng tay mà đo đấy chả việc bay nâng tay mà đo hay bờ ro ngay bên dưới pia rắm rắm để thắt được không khu các ba mẹ để cao được không chăm rong khai pi nữa cứ đôi mình để sọc chẳng ruột tay mà đo ngọp ngọp rùm rùm chìm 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 vô là rắm bẹp nâng giờ đang tham học vậy tôi sẽ lập bị cái chai chẳng cái chai chai thế chai bự đôi chim mình nuôi để làm sắp rùm rùm hay không khai pi đang tiếc năm rong cứ nơ lơ à rắm đại miên sầm biệt khắng cha đôi khi những miếng cất cho ra nội cha cất chọn tất cả đi nhé cất mũi cất chỉ mũi đừng cô đau cất chỉ mũi đừng cạp lạp đâu không ai từ đó phiêu chiêu chơi mũi thích cất vì ăn miên là tập thở cất nút cất cất lấy cất cất sập cất cướp cất tơ cất màu cất đôi thưa ba từ đó cam không ai nhé mình mềm cất chân chỉ tua lê lối đứa con mềm cất chân chỉ chỉ là tập thở là không ai từ tua ban rương là ó nè cất du du tới vì âm minh người cất du tới được trăng phật bà phun ai với những đẹp nam rố ấy nè cha cất lúc cất đó là cất du du tới được cất du tới được ngọc tầng rố mỏng này
rung sầm rập sầm rập crystal à vơi để miên được không khuôn trào quan hà sầm rập crystal lắm nè trẻ à vơi để miên được không khuôn trào hoàng ngày trai nó mình toàn pin chất tê dễ đang thay trai miên ấy khai nẹt xăm rung tặng ốc nè dễ mình đang thay trai miên ấy khai nên khai trai miên luôn nản tu vậy chẳng tới nè khai trai gọi miên luôn dễ mình đắng chứ sầm khán không sầm rập đấy kia chẳng gì thay trai cầm phong tai mình pin chất nơ ở vơi để trai cầm phong tai miên tu miên tích rồi còn miên tràn trẻ hay ở vậy để cha miên tầng ăn năng vi chia rồng vuông chỉ vật rồi bắt tay vào đào bắt đầu ăn chân cha sờ bài chất năng miên vi tư cha công thực cất ở vậy xem xem tiệt đây mình toàn mà đó rư coi cha công thực cất rương đây còn lóng mèo vi thưa ai cha cắt tục mình sọc chất vi thưa ai cha sọc tiền như rương đây là cọ cọ mà ai cha của phong tại đây cất tặc luôn anh ngọc tặng luôn hết vi ăn là o anh ấy mua là hai lần lấy dây tay tầm mới chặt luôn thuê nó không rương rồi bỏ trao mua sự lực này dây tay tại mưa rương không ca kết rồi bỏ trao dây đâm cục rương á này còn lại nâng sự lực mới nó cứ ca và chụp tục cặp trao lõ dây chuồn bó tại trao kết hai trao mình ai phơ ở khu này lõ dây tục cặp chẳng dây sản không thể trao tặng ở khu này để cắt không chứ nằm rô á đạp dây nhé chà hay sản phẩm trao nó lưu nhẹ chứ nằm rô mình tha lưu chu nè ai xong cùng bán ai điệp ca chào khai ai điệp liền một cô không chăm nặng vì bọn nó phải bay trôi mà đó cứ chào khai ai điệp ca ha được cái chào khai ai tiêm điệp ca được cái chào khai ai đào cù preng pìa là tập bên mình chăm anh đang bận để trong xong cùng liền ca được cái trong bậc chất tu yo sai ha rừng thay ở vậy vậy thay ở con ai miền à cột chào tập tu cho bàn tay cùng cất rừng tập pìa thôi con ai miền sập pìa thôi con ai miền làm thay đi ngọc tầng ruột ca đây nè đang dây chăng phải chạy chăng trẻ hay tham mà pôn được không khôn bỏ trai mẹ để cao nằm rùng hàng ngày trẻ tham mà pôn lắm đấy trẻ tham mà pôn được không khôn cứ chỉ tham mà pôn môi đá bằng cát láng đôi cầm láng chết không ai bờ sân chỉ trai mình viên cá ao cầm láng chết không ai thế trai ở miền cầm láng tê hú ấy cầm láng chết tầng ao nắng vi cá trên pi à rầm rồi bỏ trai hay trai cầm bông tạt đê đưa rồi mồi xăm cây trai cầm bông tạt đê miền à rầm rồi không ai ngọc tầng rùa bài nâng hay để thưa trai không miền tham mà pôn được không khôn bài nâng hai để thưa chào chân chào xương ở thác đê mình chọn ngư phải nè chọn tại đê chạy bát đấy à ọt cực chân ấy chọn tại đê lụa là hồ đấy à phía xa nó chỉ phía xa mỗi đây là dễ cũng phương tình chỉ bắt tất chất con ai nhé chẳng chào ọt thời dạy bài nâng này nè chà chào thời tại ở cầm lãng chất con ai đi bơ cầm lãng chất á đi dân dịp thác bơ cầm lãng chất con ai đi tờ chà hay xin lập cái kia chứ xin lập angel chà xin lập angel chứ xin lập là bỏ tê vào đây á tê vào đây kéo dương liên xua tê vào đây riêng su tê vật đá su tê vật đá su khôn ái mà là su tê vật đá được như su khôn ái rồi phải để ở khôn ái thu chất á mẹ su khôn ái hay mình chìm lại su khôn ái tan tăng ấy su khôn ái ở mình chìm lại ở khôn ái mà pê lúc cứ chơi mình cầm lắng chất ru to tăng nó pê và liền tăng ở nó ngay chân hòa ngay đi khai tí đi nhẹ chân nằm luôn mà nó chìm mà đôi cầm phung tại đây kịch cục rừng ra mình là tôi bán là tập hợp ấy thì cả bị đi kịch mình thay chào xây chào pro hay viết chào rừng ở kịch nè trẻ ăn chơi ở đường này cất tiền hay bà chơi pro phong đôi chân vậy mình đánh cà chập đám có cà chậm lại được kia trẻ hay cặp bông tập pin cặp bông tập pin chất nào vậy để cặp bông tập tua bàn đài nhẹ xăm rôm trẻ smok smile khăng mình tên ok chân dây chun pro nhẹ xăm rôm xong mấy cháu làm bắt đầu cà cất rương ở bên chấm miến mai chỉ đứng bên chấm miến rương đây là cần lo hú cọp cháu rương ở nhà cốt chơi thử cô đai cho mối là rửa lâu ở lâu là o anh cốt cứ là o được nhìn đấy trả anh cốt sọp cho mối là cả cất bà cha bà chặt bòn bà cha cất lần trong đêm mà cả lái như cất tại nhé làm bắt đầu cả cất xong mà cất tài rương với chấm miên xong mà cất hai cái chân chỉ cầm láng chặt mà mình cất hai trong đây là hồ đề nhé trả ok vậy ông quân là nét xăm rung tặng anh chị fan bảo dây dây xong phim bệnh mẹ mới mới nên là cái cắt nằm rung dây bỏ sai sửa thay ra tặng anh hay bỏ sai đúng thì ta bà cha nên biết rơi nào bởi đi cha cầm bông cái chùa bảo nét cắt nằm rung tặng anh nên là ประนาลูกเย่ชนามรงจ่าเอาคนสำหรับฟีดแบ็กจ่าไรชมูต้องต้องสวนจังไงอ่านใจเนี่ยเจริญอ่านจ่าไรสไรโตเตอร์นาลูกเย่ประเจ้ากระจานนารอยุบเหมือนบานเดเตแต่สู้กดท่าแฮดไอ้กดปรับแฮกดกระเรื่องอนาคตตมกติดอนาคตยศลำยศเปียปัสนาโมยยศทางจ้องดังอนาคตเติร์นมือแหบลงไปจากบ่อนอนาคตคือบ้านในไทยเวเนอร์แซนยู
cho bà bà dạy bọn dương dạng mấy bà dạy bọn dương gặp bông tật cất dương ở tâm an ở vọt bà dạy bọn dương gặp bông tài lùng lũ lực nông sắc bần dương ở miền rừng bật bà dạy bọn dương gặp bông tài chụp rừng ca chi chạp dương ở bàn chạy chênh mà rêu rừng thơ mây chứa xuất thả ná cốt chai chênh mà là tập hòa mạch vĩnh dây xong mà cháu công cất đó là ná cốt đó xanh dù dây xong mà cháu cất trâm bê và liền đi cài bài khuôn ánh đạp ọc ca sang khuôn ánh ai tự tố ban rừng đài xong nâng tự tố lắm phiếp khá lăng sau cả đàn hợp bôl chục chây với chùm miên ấy nhớ hai đấy tôi cất ở ná cốt đó xanh chân ai đó ấy ở ná cốt lọ bờ sân chế bên đi dương chập đàm ai khuôn ánh tự tố ban rừng lọ chứ bờ bân cất ở ná cốt tại bên đi chai của bông tật đấy cất ở mình toàn khơi chân ấy hóa xong bây tài xa rố nâng cất ở chút mến cất ở sai và sát rồi cất đó thân nạn lên thân nạn bếp vậy pháp áp giặt thật cái đề ảnh lụi dùng như cái này cất ở bên chân anh chân thân nạn bếp bổ xì vậy ạ tập bếp bổ xì bạc thân nạn bếp lê bây giặt ở bên chân thật bà lê thân nạn bếp lê mà chỉ vật ta át lê át đê dê cất tờ thật cuột sai và sát khô khô các bạn vì thi để thua dân đề lụi ngập sko lắc cơ vì thi để tờ lẹ ta cất cất rương là o là o làm năng thức cao hồ si tiết đấy cái cả ngọc bạch rồng trời na lục dây trao đôi sập tảng ruồi chẳng thấy nhớ màu một tiệt đấy dây miên vật thô một cô sầm rạp nhẹ nam rung ọt miên chẳng nhẹ nam rung vẽ pon ở rừng lùi cạ khả năng chẳng chào ai chiêu chỉ bập hết cạ sộp sầm nang rồi có yon yon lùi liên chụp yon tê và đàn xà tro rồi có yon vẽ ở lực luôn bị trực sải đai chẳng à sai lê trao sầm lạnh chẳng vẽ chẳng chào chạm một dây mà chạm một system chạm bây giờ chạm một dây mà chạm hai dây tọp trơn na lục dây cha cha ở con cốt lấp đa kho mà đong còn mình chọn đa kho tê tê trơn dạng dây chọn dây tham thoa mà đá mà đủ dương nè na có thua bà chạy đây môn đừng chuột chơi bà chạy môn bàn tay phía phê phía bà chạy tầng ăn đang dương vô mà thôi chỉ mới riêng chỉ bập phải sao ba này dương cua thì chắc ăn đang ca bà chạy tầng ăn đang ngay mềm dương trơn mà chắc ăn đang ca cất đi phê để cất cất hai thôi cất hai ăn ở quán cất hai cái bài phạt đô phê về liền năng phim phim năng lõ có mãi được cất đá tụ tê nhé cất pê và lìa đài cả rồi cất pê và lìa bắt bóng cất đài cất khai cất kho cất pay cất khai ra tập hợp trên mạng đài mua hai đấy dương sốt tiền nhà đường đại dương bắt bóng dương sốt tiền nhà đường bà chơi dương sốt tiền nhà đường đại dương ở thọp chụp đường khọ bầm nòng hay dương ở khạp tại đường sốt tiền đường đại đường tặng ăn đường máu hay chân đại đại lăng ảnh vì mình chơi đường không ai mà bị nã anh nói dương vậy bẹp còn cho bắt sốt tiền vậy đã để cất tài đường bắt bóng năng tới đây cất tài đường khai kho hai mà đong tiền mà đong tiền khai tật kho hàng mà đong tiền nó dòm mà đong tiền lọt mà nó ngả là phải cho bon nó đá cho đá nó tới cái ấp cất chưa nghỉ mà cha prai cho bắp sốt tiếng cha tôi tật cất rừng thâm mày đã cố đau thâm mày tư đau thâm mày anh đang bàn cha chuột rừng thâm mày mày pay prui rừng cha về tao rồi mày dòm rừng cha mà pay prui vậy đi vì pay prui bên mà rừng mày pay prui đá là ai chẳng dễ xong mơ đường cho ta nè để cả nó không mấy chút lời khá thơ rô mà sành là dễ xong mơ để cho mà sành và to đấy chè dễ vừa một cái trang mơ dụ bị mơ chạc vào vừa một mơ chút lời khá thơ rô mà sành của mùi chẳng dễ xong mơ trong mà sành nhé ai dễ xong mà to tập trăm xe tiết dễ mơ thơ rốt mơ chạc vào dù dễ vừa một dễ xong cho mẹ cha nè cha mơ tìm mày buồn tham của mỗi một tuần và một chương trình làm sáng sân hay tổng bao nhiêu của mỗi sân sài gòn tích ăn và tăng sài gòn ai trai như tập bè mưa là ai ở năm trăm là pi ba này vậy đang luôn vậy có bông tập tiền sứ tiền sổ tiền cho mỗi chặng và vậy mưa cúc giang ở trai nông vi ca sổ tiền đường rồi bỏ trai vô mọi vậy mưa nè trong việc sổ nông khu có bao nhiêu tiền nè cho làm sánh miền ăn cháo miền này bạn chào tụi bạn hay dây chai ốc con chan chào hình hình
dây mới cho em thở mà xanh xanh anh chào nè chào mà sai gì bỏ sai từ cho em xanh chưa được sao dây mưa ngày nào ai thở anh về dây khu có bao dây vừa lắm dây mưa cho mùi nên thả rốt dây mưa cho mùi nên cả sụp tiền như rương rồi bỏ chào dô mà pra ta rồi dạy nhìn tìm của mùi bởi dây bỏ sai tan sụp lạc bia đập bên trong dây khu có bao dây tiền khẳng khi bà kia tìa sụp luôn dây này chẳng dây xong mưa thở mà xanh xanh anh chào ná sai chăm dương mưa bật to dây vậy nên vị trí đường bật bỏ dây bờ sân chỉ cho na trên chưa hay tơ của dây mơ tam cầm lang tầm niên tam ca sụp tiên tam phần lạc bia tam chặt cả vả để bắt đầu ở rừng rồi bỏ cha cục rừng ra tầm ở dây tơ đầm chẳng bàn dây vì tăng tài không khu cả ba khăn á trẻ chẳng dây mơ bàn trầm bàn năng dây mẹ là cái dây hắc khu cả ba cha sai chụp nên là dây chụp được dây cha chào chẳng lấy dây xong bỏ sai chẳng phải sai bên mà sai nhỏ bấm miếng dây mơ bàn miếng lựa sai sắp bị hơi lực của sai tiết dây lai mong đập mùi chai dây lai mong đập mùi đập mùi đập mùi là tiết dây chập đam lai สำหรับชนะมาสั้นน้องคายปีนี่ใจนะแจงดำลุยหรือบ่อเจ้าดาวหายบ้านในไทยเจ้าดำดำลุยหรือเจ้าพวกกลางเงี่ยหัวซีหรือกระเปย์หรือกระหล่อมาเจ้าจำนายเปย์เจ้าเดี๋ยวไปปีชนะจองโขนี่คือเจ้าเวตันเดียคลังจังขนมปีป้อนไพ่ใบกระเอาจนทำขมายเติมเลยเจ้าบันพัดช่องเถื่อจังเวลีนี่คือดำลุยเจ้ากับปงแต่ดอรึเวียสมาหลังกลางทำไมหมกหรือบ่อทำไมเอาไว้เดี๋ยวจับดำทำไมเปียเตรียมจังแผลแก่จังใจจับดามแต่ตัวเรื่องทำไมเรื่องอ่อๆขนมจักหวานทำไมนั่งปีเปย์บริขางมุกสมาหนึ่งปีแค่ใบแต่หมกจังขนมคายปีนี้กรอนแต่จิตกาจับดามกรอนแต่จิตการรองจำกรอนแต่จิตกาแต่ตัวลำหนังไอ้เบี้ยตอนเอาใจประกอบเจะหรือเจะเละท่าใจนั่งแต่ตัวบ้านหลักพอเลยจังยี่ไปเจะตามสำหรับปีนี้เจ้านั่งแต่ตัวบ้านนึกขนมระยะเปย์บริขางมุกดึกขี่นะจ่าให้ขนมคายปีนี้คือจ่าอัดตอนเอาใจซ้อมสลบหนึ่งฮาทามีก็ได้สอกเฉมวยลุยกะเตะโหไอ้บางยังหยิบดำลุยเติมดำต่อรุ่นเตะนะจ่าบางยังหยิบการนี้เติมจับดำผีบกบ่อยหรือจับดำทำไมต่างอ่อนจังลุยกะไอ้ดูครอบปลาใจทมๆจังยังจะไหนลุยทมๆคอกตรงหรือก็คอกเปย์ไปเลยหรือก็คาดบ้องหยัดดังไปได้สินหลักนี่คือจะสินหลักไปรองจำจังขนมคายปีที่สมาใจสร้างเอาไว้ไว้เด็ดทำไมให้หนึ่งรองจำมันหลับพอลุยทีจังขนมคายปีนี้คือสมาหนึ่งใจอัดตัวบานพลายการเฉมวยหนึ่งลุยเตะปัจจัยตัวบ้านเรื่องนั่งดำนั่งรองจำพลายการลอยนั่งเรียนขังหมกจังลองแค่ปีนี้บ้านทำแต่รองจำนะจะให้เจ้าสมกสมานเจ้าบ่บ่ายเจ้าเจ้ากระจายเจ้าอัศว์มินทำมาปนลงจัดเตะเดี๋ยวใช้เจ้าลอบจูปัญหาบัดบองเฉินไปบริไปมั่งจังใจเรียนบ่บ่ายเจ้าสมกสมานเฉินนั่นเจ้านะจ่าลอยกะเย็นใหญ่แต่ดาจังจ่าสำหรับลอยกะจะร้อนลอยบ่ายใช้กำปองจะจับดามนะจ่าจับดามเมียนดามลอยจับดามมุกบ่อทำไมการงี้ทำไมมุกบ่อทำไมต้องเอาหนังกูไปจับดามดอกลุล่วงเฉลยใหญ่จ้าเนอะเบลีข้างมุกจ้าเนอะเมียนลอยไปเนี่ยเนี่ยทำสั่งแต่ซาปีชามจองขอนี่คืออ๋อทุกอย่างอ๋อตั้งสังคมเตียนนะแจงจ้างใจสังคมจ้าให้เตวดากับวงไตวินชัยไอ้จ้าตายจ้าเรื่องตัวบานหลับตาพับใบไม้ตะลึกเอาไว้ในใจกับวงตะสางจ้าสางสักดาลโปลจ้าสางมุกถึงโดนสางจำได้สางไอ้คุณไอ้จ้าเนอะตัวบานรึเปล่าตายไปจ้าสางเนอะไว้ไว้ในใจแต่ได้แต่ได้ข้อให้ข้อที่จ้างนั่นแต่ตัวบ้านเรื่องมันละอ่อนแต่ได้ทั้งไอ้คนนี้ก็หาหลักเตะแต่ได้เป็นใช้นั่นคือวินใช้เนอะไว้ไว้ในจ้างกับปงแต่สร้างคุณไอ้ต่อนะจ้างครองไทยปีนี้จ้าจ้าดังคุณไอ้ถ้าจ้าซาลไอ้เรื่องมันซาลไอ้ผู้รู้ใจใหญ่มันจ้างกับปงจะจับดำซาลังไว้ยังดำลุยดำไอ้ปงจะจั่งจั่งหรือบอกไว้ยังจ้างก็ไปบัดบองเฉินไปอัดใหญ่เรื่องจะร้อนลุยตัวลุยวิสังทาติดขมิ้นไอ้ใหญ่นั่นไอ้นะจ้าให้บาร์สิมปูประเดี๋ยวปุ้นการสลายอัดเตรียมตีไอเด้งหัวไงเอาเมียนเตรียมตีไอเด้งการสลายเตรียมตีส่งเอาแต่เมียนพิบรีเรียนหนึ่งสกเรศกองจัดดูซาเมื่อเดียจงกร้อยชนะมาสร้างโจนในเรื่องวิเวียนเรื่องสไนฮาเรื่องกุซาเรื่องบัดบองชานหัวไงเตรียมตีส่งเอาเมียนสกเรศกแนคลาไอทลอบจูบเรื่องใบบักนี่หายใหญ่จังอาเปย์ใบบักนั้นแนคลาไอสไนกร้อยได้ปูเปย์ไปเลยได้ยังกระปงตะรุนในขนมการสไนกร้อยในเรื่องดัดหรือก็เรื่องสไนฮานะจ่าจองแต่ซาสไนฮานังอากงวงเกือบมินเตียมเตียเตะพร้อมกรุบยางต่างออกนะแจ่เรื่องสไนฮาคือวีออดเมียนประตูใบเตะบักคลาใบหายนะไอเนี่ยคลากระปงแต่ซาซาหรือก็เนี่ยคลากระปงแต่ชีเยี่ยมอ้อยหล่อบ่มพอดโพดังครุนทา
rùa ở khnhiệt bàn trong chi viêm thai xa khnhiệt tử ok chả hay ở sản phẩm rùa sản lập cristal này kêu chỉ sản lập khá bẹt khung cong á cháu trời tại miền cả than xong mà ao cháu miền bẹt khung cong thai xa cháu xong mà cháu miền chất ngọc thực chung các miền lang chờ nông của xa là xa cháu nằm ở sai bờ dương chỉ bị thiết cứ thiết phơi chân dương pra thiết phơi chờ này thôi dương miền bảy nhà rồi chất bà bạn chất smoke smile hơi rung ra là hồ nên cha mình sang nhập cho ở rừng này anh để xa nên cha mình sang cứ bộ quần được thiết lên cha tôi cha mình được rõ bà con na có cha chui chặt chở này nè cha chuột rừng chui chặt chở này của dân thiết lên dân nơi các bài để na có cái nằm tục ở dân này nè trẻ trên cha ạ được than phiêu và nia xong thì đây sóc bị bẹt chim mình chặt bị tê và đá bị thổ sạ sẽ bị ba là mấy bị côn cru bạn chị này mà thôi chỉ tập và lột lên nông chất mà thôi chỉ tập ở cha thì chạy chung thì tập ở mặt đất nè đang dây chồng chạy bạn nằng sản phẩm cá bao lên không ai trên bị cá chích chấp sản phẩm cá bao lên không ai trên bị thịt lớn cứ chai thở ta ăn từ than từ lớp bạch chìm cha tê và đào thổ sạn sắt ba làm mấy con được cô phải thò vào xong con cua bạch chì chẳng ai thôi chì hạt tức ẩm rất thưa ở chất chai từ chẹn chung cá miền làng chả ăn chai là miền liệp chơi miền liệp sạc cá cá miền làng mà đó tiệt nên sản phẩm tham thực quan phải bay không khai pin ý chai thưa là tới chai chập đang ăn than là tới chai là tôi pê và lửa đài lõ hay là tôi bình năng lõ lõ đại trai cầm phong tập phơi đôi khi đấy trai nói trà hay ở trai đừng chặt đam miên sợi nhà muối đẹp đó là khuôn ai nhé trà sẽ lập tay vào đá này miên sợi nhà muối đó là khuôn ai nhẹ là lập rương ở về về để thay ban đây thang rương cha trai lên ao có sao bài trai và lên trai rương cha trai chặt đam rương ở về để thay hay trai chặt đam chui khuôn ai chui sang khu khuôn ai tranh vì rương cha mạo được nhỉ cha tranh vì rương cha mạo được nhỉ trong pi pon là phải bay trong hai pi nít à rắm là bón này đại ca trong hơn trăm mà sáng đôi trẻ ca prai pru được phơi được tật được in trong mình nên cục thiệt màu mỏng ấy trà mình phơi còn mình rương mình tật còn pe kha và grab chết con ai trà mình phơi mình tật mình cho mình in trong màu tặng oai cục ru chia đây trong không khai pí rồi dân vậy thì lôi vậy đại đại trong đôi cục bung ta đam đam lôi mà đòn tiệt trà bung ta đam đam lôi mà đòn tiệt ơi ơi con ai ở miền lôi miền cạn miền một cái bò ấy thất thế to từ một tiệt chân khăn khai pí bây giờ dịp ra năm mà sáng ở sau lưới cứ ở sau lề chả có bông tật đám đám lùi vô lưới và cả lùi rồi có thưa càng như thầm mây vô lưới tật thưa càng như thầm mây chân gà tha có bông tật đám đám lùi lưới và cả lùi ok chả bố ấy bê với lý của lão mà nãy năm mà sáng cứ vì ở cục dạng rồi dạ bê bì chăm chân khói này ở lì nhảy nế chả chạp đám vậy thầm mây tặng ở con này sẵn không thao về lý năm bí con phải bấy khi đặt này lùi co chỉ đặt này khuôn ai đặt tiếp khăn thì đặt mong hai bàn tụt tiếp chụp chơi chờ anh chẳng nói cháu cha con trai sản phẩm trai khi mà xanh chân bó cháu ở chụp ta sự đây sọc sẽ đây chấm ran tụt tiền miền ban là không chắc vào thay vì còn phải bay trong khai pin ní cơ sở mà cha miền cô làm non đây bật nào bởi vì ban sản phẩm tặng ở khi không chăm tặng là pi hay chỉ được xây này đại dây ban bỏ sai bật nào là carrot đang cầm mưa được xây chun hai bị chụp đó cho nằm xanh nhân tài mà đòn chân sai dây vẫn to từ mười năm xem xin tiền cướp cầm mùi năm khao trên chẳng nói bật sao là dây sông mưa tập ban sân này hay dây sông ở trai tặng ở khi nữa nhẹ để trong chiêu và thụ một cô rồi vào thụ số tin như thế nào anh xin xét trong anh chạm một giấy ba này giấy của mẫu sân á hay giấy thay yon cắt trong anh chạm mà sản lập lại của mẫu sân hay giấy thay yon anh sản lập tiền yon yon cắt trong yon liệt của bảy tư nhé trà này cái yon yon này hay ở nick chạm pro chạm stray tôi chạm pro hay còn anh chiêu ba nữa trà này nằm room nằm những chạm kia đó nằm sai nằm ấy tao không phải như chạm đập đồ lè chàng đập đồ lè xì ba pì đập pì nhẹ để trong bàn và tao nên cho thọt bàn chỗ chà đập đồ lè dây tham gió nên mùi sẩn lập miên tập mùi tế nên cho nên chà chặt mà lấy bàn lời tham gió nên mùi sẩn lập đập đồ lè gió năng chăng đập đồ lè bàn thằng gió bàn thằng và tao ăn khăn cho nên chà ăn khăn mình tên chăng chà trong bàn chặt mà dễ chà đập đồ lè dây lược tập mùi mùi tế bởi trong bàn chặt mà dễ nên cứ chỉ bắt tao cũng chỉ say sốt mi, sản phẩm chai chai để chẳng bàn cho nó nằm mùi đi khỉ, nằm mùi đi khỉ chai chẳng bàn á, chai chai chặt mà dày, xả đấy cháu, mùi nằm mùi giờ đập đồ lè, ban tặng gió này tiện đấy, chặt mau ngày nắng cứ bàn bàn tao để dây của mẫu sân miên tại mùi mùi tết đập đồ lè. Tao cứ chỉ say sốt mi chẳng bẹ ban cháu cứ chỉ say sốt mi ấy vì miên bẩn lứ ga bẩn lứ bẩn chăn hay cái dòng mà chai chưa bật tàu và lại quên sam phèm á cho anh tinh ngày nắng cứ đau bây giờ nó dây của mũ sân ở trang á dây sale luôn ở trang phờ rồi sao nơi mùi mùi đi dây dễ chân kha có dây lên dễ đây dây mà được dây ở trên sôi nhẹ trên xa nhưng tại tâu tâu ấy trong kha bao man cái dây khó lại tâu một ngày cùng mà được dây cứ rùa
lúa rùa rò xì rùa con trai tình bỏ dây dây tập hở cư rùa hê những cái thạc cao chai rùa phép rùa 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 vớt phép hên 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 ắt tăng tay nhỏ xì ắt chết tăng tay nhìn mà được dây trái anh dơ bỏ dây tập rò xì cứ bác múc này chào cư hên bắp đồ lá được kia chào bàn giòn mới xì lập được kia bàn giòn nó giòn bảy tư dược sốt mía, dược sốt mía chmô tô, chạm mấy dây mà chẳng chạm mà lỡ mấy dây ở chạm ao ấy, chạm ở bản năng ao đầm bầy chào về lối ấy được xe ở bà chào ở chạm máu dây mịt đắng được xe dược áp chạy lụi tại lại đây tê mới chạm mấy dây cơ rừng mà dây thật tục ai đập đồ lá sẽ bảo đi đập bì nè tinh ngày đang bị xe tả lại được xe ấy tả lại cho chân mình tên mà tại lại pin sen, tại lại pin ban tập ban krem ban john tròn, sản phẩm chẳng có tay tại lại promotion hay khá tiền chẳng ban john, tại mua sản phẩm ban này, chẳng sản phẩm trai nào để dơ mình chạm cái gì mà chúng mua cái mình, chúng mua tu, xài sốt miếng mua chai chạm cái gì thích mà chào, bắt khơi chẳng. Bị lên dây cái chào mới bị tu mấy thay giờ chào áp sao mày vậy đạp lên đây sao nè ồ chào đi khơi nhảy tu chào dọc môi lực dây dọc môi chạm mà dây mà dây phải bài ta tại lẽ cho comment hãy chạm một cơn mà bạn bàn á chè đập đờ lá xì vàng pi đi đập pi con vô tha dây đi mình còn tha chào nào để con vô hay dây đi phải đặt tha để đài quan tích thì đi phải quan dọc ati pi dọc ati pi sốt mía sốt mía à ha dây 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 lụa hai chào ta là dây lên tiết chạm tịt thì sốt mía này nó như chồng này làm gì bánh ơi đã chồng bình linh bánh cho cha bình linh chạm tịt cha bình linh cha dây tình bề vào màu xanh chân hề nha chào ngày nâng dây lụi ở cháu khát bà mang khát tâm mà thằng khăn cháu dây xe lùi nó hay mình ta mùi mùi tê để xa vì em mình chân đọc đờ la chai nà dớ anh đi kia hào bà táo lưu cho cục trung cục trọ bà tà lại bên sang phèm ngày nâng dây tại đọc đờ lại áo tế ban dọn cắt trong mùi sử lập nế chè dọn cắt trong môi sờ lợp dọn dọn các bạn đại trai dọn dọn lôi chồ tam phi tia này đại trai bạc phi tia lôi chồ phích phích nè dọn dọn môi tần nè cái tăng tay lôi ta thắng nó khó mà còn nè cái dọn dọn cái chăn mà giấy system chập ớ mệt tê bắt tao lực dây sạc nè ở con trâu nè cái dọn bắt tao ní trai nè trẻ bắt tao ní cứ chơi bắt tao lôi chồ cục trung cục trọ cho mới giấy đại mới sẽ ăn cái này, tôi mới về từ sau đây này.
hay là cái trang ban sai thèm thèm hiểu tiền bàn bàn buộc sai dây tinh kê mà bài u chụp cái kem cháu cháu coi vô chụp cái kem luôn này cái trang ban sai khmai đó này cái niên sai co chàng ai tinh sai co khmai dây bán thèm thèm hiểu bị lỡ ban sai co khmai sai co nấy cứ vật mình men buộc hết phơi phơi tế nè cháu nè bẹ mũi đằng mùi bẹ mũi cái bẹ đó là đọc nam mà bạn bạn lưu dây tên như đuôi bàn promotion cho chào anh tinh tại lại bình bình ở văn dây thamay thamay anh ấy nâu mùi mùi cọp dù hờ chào ôi chào chào anh promotion cơ tinh tâu à thamay cơ tinh tâu là cho chăm dây promotion đang chăm na mà chăm promotion mà đo nó còn xua mớ nữa chào chào tổng ốc khí nó đang ban dây promotion tình cảm nè dây là buồn lần chào chẳng xâm rạp sai con ý nè dây bị chạy nè bà chào dơ tặng sai thay thẻ mẹ tiệt chẳng bà dây chồng chắc bà dơ tập tóc cứ đọc đồ là promotion ai chào hả bà bà tao mới tiết ạ bà bà tao không rồi nè ui dây vào mục này dây mình cho này dây tê tê nó dây vào mục lắng cháu ơi cháu cháu anh tinh nhà màu xanh đai tư đang màu xanh tiết ạ pin cực lại pin cực tinh ạ màu xanh cực tinh tư promotion ban tắc ban cây ban doan ban chân mộc ba tập về promotion ban tắc tạo mùi tê hay doan mùi tê chay nập chết dây lai mong mà sai mong đập môi này tê chào chân chào trong ban và tao đi hề dây về chuyện đấy và tao đi kết thơ bị thmó chà thmó cái đây sờ lạnh nẹ đại miên bây giờ bốn phu to tay cái nia rồi còn nẹ song sa và cái chuột nia rồi còn nẹ đại ở chuột nia ta rướng lui nè vô sài gòn tập về và tao đi ha và tao lui vô cục trọ nàng ảnh chà bạn đang cái thôi tập hết thợ mò cá chục nữa thợ mò nó cứ bò cá chục chả bò xì chấm phu, sầm rập chầu, chả đầy quắc ở đây sờ lạnh, ở đây bộ nó sờ lạnh kia, xong xăm sờ lạnh kia, chục người ta đứng lôi dây nó giờ tập bẹt tay, tích than chưa dây tập, hay dây ai yon chấm muối yon châu lôi ta mọt thịt tê này chả bằng thịt tê lôi châu phút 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 lôi hải yon hồng xôi, chưa ớt, bẩm chưa tê sạ mưa lấy, à con dây sờ lạnh dây chả con chả lan chả chả, đập đờ la tê chảo, sấy ba pi đập pi chả anh nhâm nôm plet ở hay chạy anh vô bật thông một cô vô bật thông xui tập phở ban mà hên vô lui vô cả cho tem mà cả lò cho mùi nào lòng bây giờ thằng say không ăn thèm thèm gì chị nhé chả chặt mà chạy ở nè để chẳng tính chặt mà chỉ tâm chả bài chặt bập mà na đập đồ la vô ăn miền này vô lại thải vô chặt cho lập bàn môi chặt ớt lòng chặt bật lò đại khương dây lại lụa ớt là nằm đại bàn lại lụa phong ai tới tập rào lại chào mà dây lực tiệt tới lỡ vô ắt dây xu vô ắt tao hả bạp vô tẹ ắt à tập tin mà văn nơ mũi mà muốn sân thì xe thì xa lơ lô cái này tại ắt vô nâng tại lại pin dây bạp tại lại pin nhầm phay pram mà tao không chưa đúng nâng ạ tao không chưa đúng đôi cục chưa đúng cục rõ nâng ạ vô nâng mũi tiệt dây bị lên vô mũi tiệt đấy ok tăng dây thêm vô ăn ở lôi chô ta một vịt tế ao ấy lôi châu mật thịt té châu hai cứ ấp chân bên tê dương sa lôi chào chào dày nhé này ilin chặt châu dọc dày đi dày nập này kha chào nập tàu thọp này kha bắp đờ lá bị kia sờ vào pi đi đập pi và chào vô tầng sai bị chè nhé chè lục dây đập môi mình lấy lục dây đập môi đầm nàng ơi lê chặt vào đầu lại chào liếp sờ nàng ao vây để thằng mày chặt đam chào tụ ban là tập thôi bằng ờ chấm nè đại chỉ fan bỏ dây top fan lục dây cứ vô liếp vô chơi vô hen tam là dạy lục dây chào nó dây chia kêu bỏ chào dây chỉ dây bỏ chào dây prap chào pi đặc biệt ao khun ai minh sẽ đây sọc lời chất lời cay biểu đồ xin mình ba để chạy chung đặc biệt hen chẳng ai đã chào trẻ sẽ đây sọc bật bạc cọt lừa ai chào lừa chất sẽ đây sọc bật bạc cọt lừa ai chào lừa lừa sẽ đây là o để những bạn phơi đời sờ bài chất nè chẳng dây chẳng chết nên phải tao đọc được là cực này khá là cái trong bán cha nó chả bẹ bàn sầm rập tới trao để có trong miền ẩm nái tham mà bôn này chất bình yên tha tham mà bôn chất có khăng nè đây tuân sai phải chất nè đây của bạn nè đây chơi để đưa một xong click xong click để đưa một xong click chơi nè trong ai dây cho dù ao nhé nè để chơi cứ chạm trò cho mà phải bốn xong có chạm mơ lên chơi lên chơi ru tiện nào là khá vô tập bẹ tư nè nằm con có là phải bốn năm thứ mấy nên đào pe và liếm mới để trang của bông thì chưa ngon anh prai pro luôn mà prai pro là vậy vậy cứ mình ai chọn chưa ừ đang chọn gì chẳng á chào chào stray chào chào stray chào pro
trong ban đó là cái vô mình vô mua mua chẩn đà chai vô mua mua chẩn đà chai chát mà dây mà chàng chát mà dây này là lôi cho trong cục rọ này dây thay mà vô mỗi chát mà dây vô chát bạn ban á mình vô nó không bạn ban này vô chát mà dây ai vô ăn mua sẽ là cứ vô ăn bật nó cài tủ sạp nè đã bật là khỏi tủ sạp bập nè nè thằng miền khai tủ sạp ấy miền khai tủ sạp bật tới giờ đã khai thì lỡ vì cho bạn dù toàn đấy này nắng chà gió chát mà dây bàn ok nè bàn tờ lời chai chmô chân phan chân đà ok ta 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 mục tiệt bò đi xa ra bò tập bệnh gì bà tớ lại nằm chút nằm còl thịt tật mát chà nè chà chà nằm chút nằm còl nằm chút trong không nằm bì bò nằm phải bấy nằm còl trong nằm bì bò nằm phải bí bàn tay còl chung nằm phải bà phải bà muốn rìa xây smoke smile bà chất đen xe lươi cạm một cái bò rồi xì dập được nè còl chua sai sai mùi nằm thơm mây bạ chất rừng lùi bạ chất rừng chỉ vật tu rệt hôn họp nơi giờ tập bẹ chàng nế bỏ miên sài co bẹ tới chiêu sài co dây thay một sai tiệt dây dây như vậy mình chẳng bởi chân vô sài co khám cứ bộ hẻ miệng tới trồi chẳng thật là sản phẩm táo cứ đập đồ la của mổ sân thay cho người sản lập bởi chân mang sài co bởi chạy không chạm system chạp ấy cứ thay sài co bởi chạy tới cứ băng sài co côn pram đồ la cho tiệt bộ pram đồ la cho tiệt mà mẹ xam pin lụt tiệt đại ấn dây xam bay dây chẳng thơm mây dây chàng bò này mình lại giờ ớt bò tự bệnh xe đó đấy cha đấy cả tay dây của chị năm năm ở na cặp bẹ bàn này bò tự bệnh nhỉ anh ấy hạt bò cái hạt bò sộp lùi hay bò liệp sầm nắng sầm rạp chạc vào thì còn phải bay nhanh tiệt chân bò nó sầm rạp chạy năm cặp bẹ bàn này và tay dây đau từ lời nè năm chục năm còn khăng rồi sao nè năm chục năm còn lớn cứ mè rong sòng tiệt cho mùi lùi cả khăng chân bẹ đôi đường dây của bông từ bà hai chơi chạy chân của mọi chung ngò hay chung ngò tiệt chân đập đồ là bắp đờ lá ban duan lôi châu trọ thịt tiền thì mùi nè dịch thèm áo ấy chả bật thẳng khỏi tủ sạp chả bật hai cư mình liệm mình chơi cư hề như đừng còn ai sự kết mơ nè chả bắp đờ lá sẽ vào phía đến áo đập tì chả chọn bán cho thay dô dô khách chạp mà dây tâm chạp cho người chạp thì dây thọt bánh tục áo ok chả mình chả này dô ấy ấp đai miên bà mối sân ấy chả dây đai miên mối sân này ớt là mùi tiệt qua tập bây giờ ớt cháu xa đó nè nè chăm chua nà gặp bẹ bàn nè chăm col chua nà gặp bẹ bàn phụ đau từ lỡ ả rõm rồi bỏ cháu nè chăm chua nà col cứ sập biết nập lời chất rừng lôi cả khăn hành chân chăm xem tất cả bẹ bàn được kia ớt cháu xa lành chân phên bỏ dây để quạt bàn bông mơ dây nông lại to lắm cứ chùm nânh lơi chùm nành đập đồ lè tà lại pinh tà lại xem cháu tà lại nè cứ tà lại để dây chiêu xeo lôi ai cháu vô tập hờ ai cháu bàn bỏ dây ná thêm cho nè cháu xa đấy chàng mình lại dọc ớt dọc chặt mà dày mà tiệt là bà tao chọn được chàng bò tập bây giờ xa đó nè bò nó được hàng cao xa khẳng tập hay mình chưa dày cho người ta trở lại dư tới dày ớt chưa dày dày mấy bàn cho nằm vuốt xa môi xa pin mẹ làm thật bạn chật đấy bạn chật rừng cha bạn chật rừng đây cả lõng màu chả ai rừng đây cả lõng màu spi tu rây pi bây cho nằm trong khỏi nâng tu rè ruồi giật ruồi ruồi vào đầu năng ruồi chơi thoát ra chụp bả tư cất rừng thắm mây chắp đầu rừng thắm mây à rừng cha đây có lo mà chụp tu rè mà bả chắp rừng cha ta mà ghe cái phong để prap để biếp sốt tiền rừng thắm mây rừng lo nó bả chắp là năng chạy nhở quay ở lâu năng mà xe đó nè nghe giờ tao tập bé này chụp bả chắp đó nè ghe than doan lôi cho cục trợ bả chắp rừng cha bả chắp rừng ở lôi bả chắp rừng nhây nhây nữa anh lôi rồi ba mươi xong vào lắm nè đập đồ la và tao sài co vô ấy cháu thêm vô ăn lôi châu tạm tiền nè vô châu tạm trợ phi tiền nè vô vô ăn tận nè bật trẻ đập đồ la cháu anh nhâm cà phê mà kéo ai cháu dây nè cháu chọn thì sai chỉ muốn gì đẹp và tao mình thay cháu lọt tinh thì mình chọn tinh lọt chơi thì mình chọn chơi tinh giờ tập ra tao toàn gì của màu xanh đầm lại bị sai hai nó sao mui pi pi nó lụa tơ của tao không dây đơn xẹp ấy nè chè mình nghe té mà chăm của màu xanh mà đong lục pre chà nam mơ mơ mà chà nam vào mổ sân mà đo cao cho chà nam chân dây vào mổ sân này chà à tất khởi dây vào mổ sân cả bộ à tất cao ngà tất cao chà mà mơ dây vào mổ sân cả bộ nhà tất cao trong bàn lại à thó sai mở nó nói cháu à tục chật lại là vốn